Tahsa molso jou louva, tolthing pah bang na mol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng ta jongle chun. Na insung mi gol le pai te, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna khut kihin ve un. Insung mite silung mit in ahung lang e. Na dam lai a na toh ga ho, na laijon cheng le chun na jo, jaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng ta jongle chun. Na insung mi gol le pai te, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna khut kihin ve un. Na dam lai a na kitepna, na gol ngai cheng. Tuhin lunglai gel bang ada, Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng ta jongle chun. Na insung mi gol le pai te, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna khut kihin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng ta jongle chun. Na insung mi gol le pai te, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna khut kihin ve un. jing tange. O ka gam ngai chu, pahcha hoina bol e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kile ta. Hun a leng leng gol kim in. Lunghel lungdon jong hi bang kan tem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu, pahcha hoina bol e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kile ta. Heng thoh cheh u te lunghel jong, chung Pathen malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu, lei ta lhau hitin. O ka gam ngai chu, pahcha hoina bol e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kile ta. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhasate, kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalungkham banna dingin, ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkham banna dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun. Lhung thei lou ka dipdam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai Jouse sangin lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom ka lungkham banna dingin. Milhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin kamao kakap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gampha chun. Yo, ai ni sei bang chun, Golgotha mang lhunna phat, ang kipepet le, phat thum jong le, ang kipe lou ding ti chu. Tua hi pung makhai tabang nei nalai uvin, phat mang nom jousen, aman thei nalai ti chu, kihetsah uvin tin. Hiche toh kilhon chun, phat thum aum in, amaho chun, aman thei uva le, phat mang dingin, kou ngal tauvin ahi. Kipa um e tinte, kipa um e ti, i ga tina jiu chu, athi ho, alusun ho, ahilou le, genthei tho ho, ahilou le, lunggim tho ho, kithopi thei le, khamon thei dinga i che khom thei u kipa um e. Ti ka ga sei ahin, hijeh chun Pathen min ka thangvah e. Tuni, keiho, Churachandpur District a hi mi ijat ham khat upa gol ngailou kati uvin, hiche society a hin. Pa Ngampui ka member ahin. Tuni, hetman lou te, hetman lou kah in, ken jong adamlou lang jong kahe poi. Tu jingkah in phone in kaloinu aum tapoi tin kei kalung adong lheh jengin. Program khohtah kanei jeh jingkah kon del thei hiuvin. Hijeh chun tuni hin tamtah jong kasei, sei nom jong atamin hijongle, tuni nikho a thu kisei le, thina nikho a lhamonna thusei hi, thusei lah lah bil a lut lou pen ahi. Ahilou, ahilou, ahi jeng vanga, seilou theilou, ahi jeh chu isei jiu ahin. Hijeh chun tuni hin kasei nom pen u chu, ka member chanpiu Pa Ngampu hi, a insunga leiset a, aji in, gal topna, gal jotna nikho, anei nikho a, loi le gol hon lhamonpi thei dinga kaum jal uvin, tunin kabolpeh thei ima umpon. Ijakai bolpeh pa Pathen, midang peh tobang lou lhamonna lhagao apeh theina dingin, aloi le gol, member chanpi hon, upa gol ngailou hon. Tuni hin, kaloipau Pa Ngampu hi, aloinun, adalhahna chung le, vangsetna atohna chung ahin, kabol thei sun u. Miho peh bang hilou, Pa Pathen in lhamonna lhagao apeh theina dingin le, keima hon ka member chanpiu Pa Ngampu vangset atohna chunga hin, kathopi uvin, kalainatpi uve ti suhlat, tahlat nomna in, imacha bolpeh thei kanei pon, pon khat hin silpeh ung katin, chule dangka 2000 toh, ama kathopi nau latsahna in, loi le gol ho tun hung dingdoh uvin lang, pon silpeh ung ti ka program u kachainau hi ngal ding ahi. Ana lou lai koi tabang gamla a kona hung ho. Na men lou lai hon hi neh thei e ti chu kan phon ahi. Phat ong, akihong jing nalai in koi tabang seinom, houlim nom mai le, phat kipat masang a nei thei jing ahi ti chu kan hetsah in tin, tun abana phat hin thum khat um jeh chun ama phat na peu te. Hi program a kipat teng le, phat midang kipe lou ding ahi jal in, insung mite, insunga kiloikhomna khat um in, chu chun phat kan lah diu ahin. Program hi hung kipan vah ding ahi tah jal in, kino thim tah in sei inge kati. Tunia hiche insunga thina, hetman lou a thina, mihem in gon hilou Pathen program alhunna kin le bonga hitabang thina manna itona chang uva, ingailu a, angailu a hung kalson jouse, Pakai Jesu min in kangailutnau le kajanau salam kahin bol e. Thil ho ima kahin sei masang le, thil ho kahin pedoh masang uvin, insung chanchin, kahung din vang lah a kadin insung chanchin themkhat kaseidoh nom in, phat kanung mu talou ding jal in. Ineipa, Pa Letkhongam, atamjon Pa Ngampui tiuvin. Amin thengsat chu Pa Letkhongam ahi. An neipi hi Nu Nengjahoi, Hoinu ahin, ama hi insung mi kahina ban uva, kanu teni hi, kanu te ho hi ucha ahiuvin. Nu thum kanei uvin. Kanu te ho hi atahpen cha ahi, Pa Letkhongam hi. Songpek gam a kana cheng uvin, ama hi kei sanga themkhat tah jo ahin, hin dol in. Golcha koma kikop jeh chun heu kati thei hin, direct in mi koma kati in. Ama hi Pa Ngampui ahilou le Lhingnengpa tia ken kana minsah ahi. Hijeh hin thina kiti hi Pathen program ahin. Tunin sum le pai sana dangka a hinkho kihu thei, thina huhdoh thei le, tunin ajo chana bol le hi. Ahin, vannoiya milen milen mihaosa tampi athin. Achesa 2019 a coronavirus iti pen u, COVID-19 iti pen uva chun, vannoiya mihaosa pen pa in, itiang le kathi ding ahin, kanei kanga hi chaga genthei ahin hon ne hen, atia, bank a sumgol a doh a the a, lampi dunga the a, anei ngai talou ahi. Chuteng le Zimbabwe a mihaosa, ahao dan dan chu ipi kisei dem, sana dangka hi manga man lou te so tu sei le, athal athal a nei in demand nei hi. Ale chi chu WhatsApp a imu bang, hiche pa chu hung thin. Hal khat beh kipu thei dem ti chu, kipu thei lou ahi. Hia chu Bible in, mihem chu vei khat, mihem a peng tapa chu thin toh kimaito ding ti. Thina kiti hi Pathen program Eden a, chonsetna mi jouse lha a, Eden polam a nodoh chu, gaosapna thina toh Pathen in. Hiche chu, mihem hi, leivui a kisem, leivui a kile ding ti chu program hi. Tunin imacha ibol thei pon ahi. Ahin Pathen hi, adeh in United Pentecostal Church kiti, UPC kiti ho hin, Jesu hi Pathen ahi kati. First John a chu ivet le, atira thu chu tahsa pe hi, ahung suh in ahi. Hoiya hung suh, Bethlehem a. Bethlehem a tahsa pe. Chu athin li thum ni a thum. Ko second akivui in. Pentecost Lhagao Theng kibol a. Hia chu Solchah lekhabu chun, bung 2 chang 30 kon, nalung in Jesu min baptize chong. Chuteng le, Lhagao Theng kipe nachan diu ahi. Hiche chu vangam ticket ahi kati. Hijeh chun Pathen hi Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen chu. Jesu mina baptize chang lou chu chonset ngaidam lou ding. Chonset ngaidam nachan lou Pathen a dinga Pathen mi nahi lou ahi. Tunin Jesu mina baptize changa, hu i ngai ta jal in Pathen kathangvah in Pathen loupina chang hen. Ka sei tu ma hin. Hijeh chun tuni hin khatte ho. Adammo hi, ama hi, adammo na hi, sot nailou ahi. Hi vei khat an pui. Tilai hi, thingnei neinu, in neinu hi, agona gong hi chu. Kei banga gong hi. Ahile, ipi ama hi selpi dam, ahilou ahile, ipi ti sei dam, ipi ne ham, ahung thau in. Hai khop lou ani ati hi kani jan. Ken adam hinam kati. Ahile subject incidents ti tamo. Tusit tu tamo dan amin. Jan la mai mai a Nazareth a kipulu. Tuin ka damsel nalai. Jun tha chia kona hi tabang. BP stroke. Suddenly a hi BP stroke hung hi kha. Hia chu thina kiti chu Pathen program ahi jeh chun. Tuni ni pel thei pon, hijeh chun, insung min jong imacha kabol thei chu um pon. Angailua u le nao sopi sanga ma bol thei chu um pon. Houbung min a kinin bol thei chu um kinei poi. Ahin tuni hin Pathen program ahi ti hi. Mihem in ibol thei lou khel lama, thina kiti hi, o bol thei khel lam. Pathen in mihem hi asem a, athisah. Mihem in, tulai in scientist ho hi, mihem hi thisan le thisan la asem u chu. Asem a mihem asoh chu. Gal bol thei dinga bol, asoh, mihem a kisem doh. Robot jong hita chu asem u. Tudia kikhal tah hi mihem kisem u chu. Hicho chun ipi abol diu ham. Ahinla, hichu mihem sem jin, anop le thisah thei ama khut suh hin. Eiho hi Pathen a lim le mel banga isem u a. Mihem scientist hon lang miching mithem ithisah thei lou chu. Thi o tia, computer a mihem a ithisah thei lou pi chu. Hia chu Pathen khut sem ngel jiu a tuna hi, asempa koma kile ahi ti hi kasei doh nom in, hijeh chun tunin chate jouse jong akeng nei gam tauvin, adeh in Hoinu thusim themkhat kasei doh nom. Hoinu hi, Lhingnei Nengnu hi mi phal ahi. Ama hi naote jen dan, insung suhtheng dan. Kamelchih oisel khat in, puite khom khat achen. An neite chu thang in thang behseh. Bu in bu behseh uvin. Sum neipeuvin lang nei nu hi nikho than henge ti chu. Hichan geiya mi phal ahi. In le lou, te thingsat, bel ima insung lou, thil keu lou keu, sutheng mi, aji phatah welcome mi, achate ngailu mi, u le nao, khankho mi, u le nao ngailu mi chu ahi. Tunin ngailu le jong bol thei imacha inei pouve ti chu. Tunia kasei doh nom ahin, hiche na bana chun, insung kiloikhomna hi, hiche neipa Bangampu hi. Kiloikhomna hin, ama hi lamkai ana pangin. Chuteng le, ama potna hi atamin, alhai jouvin, kakipah in. Insung min khat, minu mipa thina lhan mol le matuai le, insung min akham khama hi, ama lamkaina le, Manglun chuteng le, Mangminthang lamkaina hi, ana deljui jou jing u ahin. Amaho chunga jong kipa thu insung min kasei uvin. Amaho chu tunin, hepa nang nahung ngai le, nang ahen jep nahin nang hung ding ati le, kahung ding nahin, bol thei imacha kanei lou nungsang uvin, insung mi hon, kiloikhom hon. Bel khat kala uvin, hiche chu kanpeh u le, keiho program in te, amit changa, hiche insung min ngailut thilpeh kanpeh u hi. Insung family in, Bangampu le insung miten, hiche hi ama het jingna dinga, insung min peh tina nei melchih dingin kanom in. Tun, insung mi tunia, hiche ipeh nauva, panhel jouse, Lungset tah in nache hung ding leu chun kipa um inte. Sum le pai in tu jouse. Koi koi hivang, nam lou hivang. Tun insung mi ho, in neipa jong le insung mi ho ding uvin lang. Hiche ngailu thilpeh, Lhingneo nu insung min, mela namu uva mitchang a nakisan diuvin ngailu thilpeh kahin peuvin ahi. In loving memory of late Nu Ningjoi Hoinu, by insung mite. Tun paisa jong amu umin chuton kahin pe tha diu ahi. Keiho phat chu chan chu tante, kakipah e. Ana pan tau tin, ipi hijongle, tuni nikho a chulai insunga, inu Ningjohoi, mitsi khujin ni hijongle, ama lungdamsa up thei dinga, avoilemna program te ho amu le phat tah a, ipe thei tah jiuvin, tabang phat pha damna eipeuva Pakai Pathen thangvah tahen le. Hallelujah. Tuni vangset umtah, houbung in jong mithi ni akinei in, noi langa pangloi, langa pangloi kiumin. Hijongle, thei khamkham a kimanchah diu hin tin. Ole, i program te ho simlhahna nei phot nge. L Nu Ningjohoi, apen kum 1960, lungdamsa vuilemna kin gon. Athi ni, 11 March 2023. Avui ni 11 March 23 Saturday. Amun Upa Ngampu inmun, L Simol. Avuina ding mun Simol Cemetery. Program pat phat 11:30 kin gon. Phat vop Evan Lengmang keima kahitan. Phat patna tao Upa Semlun ti chu, ama hi talou ding, Evan Pauboi jong hung hi ding ahitai. Phat mang ding ho, khatna a, houbung te phat hin tin, Tuibong UPC. Nina a VA te phat hin tin, thumna a TCLF te phat hin tin, lina a pu te phat, ngana insung mite. Lhamonna thusei le, lhadohna kin le vuilemna, Reverend L Thachoilou, Section Pastor Tuibong. Program Making Committee, UPC North East India, Tuibong Local. Ahin khu thusim la chomcha hin sim kate. Nu Ningjohoi hi, Pa Paojathang le Nu Hatkholhing chate lah a, athum channa dingin 1960 a chun ana pengin, sopi pasal nga le numei ni ahiuve. Ama hi mi polnop umtah le mi pheltah ahin, 1980 kum a chun Pa Lalkhongam toh ana kicheng lhonin, cha nga anei lhonin, pasal khat le numei li ahiuve. Chule tu thum numei ni le pasal khat anei lhon e. 2004 a chun Reverend Letkhulun khut a Pakai Jesu minin baptize ana changin ahi. Lunglam a natna anei jin ahinlah, serious behseh louvin ana um jingin, date 10 March 2023 a chun Nazareth Hospital a kivetsah a achena a, doctor hon ahin admit uvin, ahinlah nisim 11 March 2023, nidan 6 le akeh AM don vel chun, juntha a chena a, ahung lhu in, kaitho jou talouvin, aboi paipai in, angailut insung mite dalha in, Pa anga akichol tai. Chate, pasal, chate nga ahiuvin, chuchun simlhang katin. Chingneining khatna a, anina a Letkhohou, thumna a Ningneilam, lina a Nemneichong, ngana Mary Lalhatkim chang chu ahiuvin, amin lo ho atute khatna a Hoifelching, nina a Hoinei Em, thumna a Hoichingthing, Lina a, Hoinungching ti chu Hoinungchoi ahi. Ngana ahile Hoineimoi, chuchu amin le ho tute ahiuvin. Ole la khat ana sa hitiuvin, isa jou jou le, Event Pauboi taona ana nei tin, abang kan cha di he lai mo le bon chan ding sa te le. Pakai Jesu, ami lungset chun, mithengte ho chu umpi tauhen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Pakai themgao ho Lhagao Pathen chu. Pakai themgao ho Lhagao Pathen chu. Thil hung lhung ding ho chu avetsah e. Thil hung lhung ding ho chu avetsah e. Ngaijin, hung loi ding kahitai. Ngaijin, hung loi ding kahitai. Hiche thuseidoh nitchan a anunnom ahi. Hiche thuseidoh nitchan a anunnom ahi. Amen. Hungin Pakai Jesu hungin. Amen. Hungin Pakai Jesu hungin. Pakai Jesu, ami lungset chun. Mithengte ho chu umpi tauhen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Aphat chu hung lhung loi. Ka Pathen, tuni nikho hin Pakai, ka sopinu vin eidalhahna chung uva hin, mihem kei moni imacha bol thei kanei pouve ka Pathen. Hichun Pakai, sopi u le nao kikhom cheng cheng te ho, ngailu te ho jouse hin Pakai, tuni hi ka sopinu neidalhahna, eimu lemkhum, eimu lemsanna chung uva hin, o, hiche Pakai nangman, mihem hinkho nangman natep phat alhin dungjuiya, leiset chu leiset na kile ding ahi nati ngei ma bangin, tuni hin kei moni imacha kabol thei u umlou. Lhanmol a vuilemna kin tilou chu, mihem kei mo thaneina le boltheina imacha umlou ahin. Hichun Pakai, tuni hin, hiche ka sopinu vuilemna kin kahin man diu ahin. Hiche kahin man chai kahse uva hi, thusei ding hihen lang, lasa ding hihen lang, asunga program a hung kimangcha ding ho jouse na lhagao khat cheh a Pakai nangman eivop uva. O, hiche lai insunga Pakai, adalhah insung mite ho a dinga jong, kipana le lungmonna, lhagao a halthahna ahung lhun kit thei ngei na dingin Pakai nangman, amichan cheh chunga na Lhagao Theng a nangman eivop diuvin nakhut kahung kilhan u ahi. Ka Pathen, tuni nikho te ho hi, ka program kahin chai masang se uva hi, o, eisuboi thei diu ho ama hijongle, chukhel lama chun Pakai nangman eipui uva. Nikho te ho jong Pakai, tuni hin, keimo a dingin lunghem nikho hijeng jongle ka Pathen, nangman tuni nikho te ho hi, o, nangman apat apatsa atop chan geiya, nangman, nangma lungdei a kahung kimanchah thei uva, achaina keiya nangma min loupina kahin chailhah thei ngei na diuvin, na Lhagao Theng a nangman eivop uva, nangman eipui diuvin tuin, tua phat pat ding kona, na panpina ngaicha kahung taona te kakhel hoi ngaidam a kathumkhana kachan cheh chung uva, nangman phatthei boh uva malei som diuvin, hiche nga chu eihuhhing a ka Pathen Pakai Jesu nakoma kahung taona ahi. Nu Ningjohoi, ngailu a hung kalson ho jouse, sah le lhang a hin, nabonchauvin Pakai min salam kabol e. Tuna bana chalhau hitin, houbung te phat ahin. Aban bana mang ding ho jouse, phat mang dingin Pakai min kahin kou ngal in ahi. Le, tuni khoa i sopinu, sopinu Ningjohoi, Hoinu in eidalhahna chungchang uva, angailu a hung kalson khom u le nao, naiya gamla nabonchauvin, Tuivong UPC ten kalemnau le kangailutnau salam kahin peuvin ahi. Tunin i sopinu vin eimol limsen nauva hin, eiho hetthei le eiho bolthei imacha umpon, ama hi photlot thil tobang ahin, houbung jengin jong ana kihepha man lou, adamlouna chungchang a khatvei cha jong kivil man nailou helin, tu jingkah in photlot in athitai ti thu ahung lhung jengin ahile, kakindot jeng uvin. Jeh hin khoh lheh jengin, bol thei dang lai nei tapouvin, ahi chun achung chuna, tuni kho hin ilei kitoh ham, noi langa Kamdou veng part 4 lai jong khun, minu khat, sopinu Dimngaiching kiti khat, akum hon jong kibom gol gol mei thei hon ahin. Khat in eidalha kit uvin. Ama chu ahilai tah a pat a na damlou jing ahin. Ahilang joh khu kavil jing u. Ave kakitol tol kom jiu. Ahile, kum hung lhung jiji dam theng hijongle, Christmas galkai jiji hin. Ahile, ama joh chu, akiging mo jing hin ahinla, damsot vang lai in. Tuni jingkal matah chun, pung 6 lah vel ding ama chun, thu ahung lhung kit in, ama jong abei tai tin hetsah uvin. Ahi chu phat na chu, houbung group lah a hi information kakap le le le, kikap jou nailouvin, U Ngampun in phone kit in, O Lal, na u nu bei te, ati kit le. Hoilang pen a ipi kisun a, ipi thu iti kibol a, vai iti kihop ding tam ti hi, kangong den jingin, kalhoh a chavei lah lah jingin. Ahijongle, phat che dungjuiyin, hung kisukhom khom uvin, tuni kho hin, houbung a, mi ni, mi thi ni kanei kha uvin, hijongle, lang langa kahung kihop to le le uva. Church board hon, gangtah a kakivaihom uva, emergency a, group ni kakiso uva, secretary pa lamkaina noi langa, Kamdou veng langa kimangcha u hin, langa kei chairman lamkaina, Simul langa kakimancha u hin, nute jong chuti ma, khanglai jong chuti ma, pate jong ahi ta hi, hop nia kahung kihop u le, hangchang changa hi, phat ho hi hung kitol thei ham ham ahin, u le nao, ngailu tamtah kisukhom uvin, nangho jouse chunga jong Pakai min kipa thu kahin phongin ahi. Hiche program nitah kachoi hi, khat hi noi langa, Kamdou venga nu Chichinga hin, khat hi Hoinua hin, hitia hi tuni kho hi kaboi thei jing u ahiuvin. Achung chona, district pumpi khompi laitah kahi kit uvin. Thursday nilhah a chu Lhunkim ahin, Salem venga headquarter la khu. Ahile nilhah a seh le kikhom a kiche jui jui. Tu sun a jong hi business meeting conference um ding. Pastor ho keiho, upa ho jouse jong hi ajao dinga lom tah kahiuvin. Khovei le district pi khop hi Tuibong a nangho local a um hen ti hi angaichat u ahiuvin. Atuni le in kisei dia keiho kiche thei kit talou ding. Ipi ti le le ding tam. Keiho hi, boina tamtah akisuto lah lah jingin hijongle, ahithei dan dan a, gol la thi ding teng gol la bong lou ding ti banga chu itol le le ding u. Isai jing to le le ding u hung ngai mai ding tan tin. Tuni kho hin, photlon in, Hoinun in dalhah kit u hi lamdang kasauvin. Achanchin mong mong jong kihe phalou hel. Apha jing jing hinam hilanga atute toh kisalel jinga um jing ham kiti tete, photlon in hung thi jing in ahile. Achanchin jong akihe men pon, tujingkah a hehem, atupa kadoh le, kei le kajinun kaumpi hin Nazareth Hospital a, tujan in iti ti khovah konin ahung kithodoh jun, kajun suh tin, ahung kithodoh chu, jun tha dinga ahung kumlhah le, akise lhuh le, akhut keng kang jing, tachu, akimeme vang ima kana talou, atachu boi pai pai lou ahitai atin. Hiche chu mihem hinkho hiti chu kihi jing dan ahi. Imacha kahilou jing dan ahi. Hitobang chu hin kei chun akijen khel khat tou ham hem. Ahilou lou ding akitopi lou khat, akap khao khat tou ham kati le ahipoi. Heart attack ham hinte. Ima boi dang dang poi, heart attack ji mo mo hinte tin aman jong. Kiche tah in aumpi ngel pan, amit a mu pan asei ji chun, kei jong kahung tahsan kit in. Hitobang chu hin, hinkho hi, hichun tuni kho in, Hoinu hi, houbung a achanchin umdan hi, kakisei tiri le chomcha khat. Ama hi, hougut tah, Pathen ngailu tah, chule houbung ngailu tah jong hin. Nute kikhop khomna la jong tom ngai. Aban le every Saturday, nute an ngol tao khomna jong agun chu lo hi hin. Ahile langa inchen themkhat ahung boi jin, atute vekol ding umlou phat in, tute vekol a pan le, aloi ho la dei bangin agalha thei jap jap tapon, hijongle, masang laiya chu hoitah, en ngol taona group lang jao jing mihem ahi, mi gunchu tah ahi, chule, hougut tah le, society, houbung ngailu tah jong ahi, ti jong hi, ga phondoh nom u ahin, achanchin detail hi le, LAD te ho, nu te hon, jou le phat kila phat u lam hon, sei jou le hechen jo mei thei uvin tin. Hiti chu ahin, achubana U Ngampu jong hi Church Board member khat ahin. Ama hi member ahina keu hilouvin, tukum hi, ningkum a pat tukum kum ni hi, houbung sunga property secretary katiuvin. Houbunga nei le gou vai ding hen lang ipi ipi jongle, athum nom hon jong U Ngampu koma thum ding u. Sum le pai jong ama khut a akai u, si chi ding, aman file abol ding. Tia hi, ama hi property secretary a kilheng ahin. Tuni kho hin, ama insung ngei ngei a itobang lhung tan, ipi jongle, tunia, Upa Pu insunga itobang, misin khojinna, ahilou le, lunghemna alhun te ho hi, houbung in jong kapona uvin, kasunpi mama jeng uve, ti chu, Pakai mina ga phondoh hen lang. Le, noi langa ho khoi le pung 10 makhai a kipan ahitauvin. Eiho hi, jet le vei a, andel jong um sau sau nalai tabanga thu kija ja chu neokhat, phat hi na kivo chol diu ahin, jongle. Tun jong, a u nu atiu sopi nu ham in, ahung lhung ding ta. Ahin dalin, ahung lhung ding chet chet ta tiuvin. Jongle program u hi, ahina bang tan na tol leu hen. Hung kitoh tan tin, VA ho a konin jong lhan lam jong akifel tabang ahitai. 12 jou la le, hithei jing tante tiuvin. Chu chu, iga kihetsau le phan tin. Chule, nilhah program hi ipi ti ding tam, tu le tun phon thei um jing pon, khompi lai tah hi toh. Chule, ahithei ahile, khonei lang chu club level hin VA hon, khosunga dan le mol nei mei thei u hin, lenkhom bolpi ding hen lang ipi ipi jong lam ho, vaisen na ho, conduct na noiya hi, chomkhat na che uva, houbung te hin, poimo dungjuiya, Monday nilhah lang jo le khun, houbung in, lenkhom nilhah khat kibolpi ji khu, kibol le pha ding ham, ti hi ahin, khompi hi Sunday nilhah chan ahi jin, upai um thei pon, ipi jongle, a final ding dan chu, tu lang le, kiphon them jong lang kiphong kit in tin, khonei te toh kihetto maset hung ngai ding, chu dungjuiyin kiphong kit tan tin. Le tun, houbung te hon, i sopinu chunga bol thei dang i nei tapouvin, chule i ngailut nau, i sunpi nau vetsahna in, ngailut thilpeh khat akipe nom in, chuchu, treasurer pa in, hin choi in tin, insung mi Upa Ngampu in hiche hi, Pakai mina in sanpi ding kan ti min ahi. Le church board member ho, i sopinu, houbung Tuibong UPC a kaikhom ho jouse ti taute, nu le pa, nungah gollhang jongle, i sun nau le i ngailut nau vetsahna in hiche thilpeh sung kah hin, i umna cheh uva konna ding soh kei leu hen phante, houbung Tuibong UPC member ho jouse. Le, Upa Ngampu le insung mite, Pathen in lungmon lhamon na pe hen lang, chule, bonchan na tou kit taute. Vangtha hamtha hin peuvin tin, Pathen in inchen khosahna dol a jong, lungleng vai, lhavai nate ho umlou hela, kipah thanom tah hinkho, chule inchen khosah in kisem jom theina ding uvin, Pakai Pathen tamtah in phatthei boh tauhen. Le, chutoh kilhonin, abana, nute hon phat kilah jom ding uvin, nute ho phat kahin pe son e. Amasan, tuni phat a, nu Hoinu vuilim thei dinga phat phatah eipetu Pakai Jesu min thangvah in um hen lang. Tuni hin keiho jong kaboi mama jing un. Tulai hi boina hi akithang mama jingin, kei jing jong kaboi mama jingin, kanu cancer in ana in, janlhah in jong jan pung 10 chan kaga touvin Moirang langa. Nu Hoi jong hin nanu khatvei kahung ve nom e ti jing jing ahin. Ahile gel lou helin ama hitia hung chu jing hi, thaphan um, beidong um kasah in. Hijongle tuni hi nute, Tuibong LAD te hi an ngol taona kanei jiuvin. An ngol taona kanei u hi Nu Hoi jong sung Mongnel phai a kona ahunga pat hin, chi an ngol taona kigin niseh le, thangjan niseh le kanei u hi, Nu Hoi jong hi nom asa mama jingin, thulung gam a ka um a, lungleng vai tah a ka um a, thomhao tah a ka um a, Tuibong nute ho, i taokhom u hi nom kasa mama jing e tin. Taokhomna in ahungin, hiti chun akipana jeh in, cha acho jin, abang le maicham akoi jin, abang le missionary ho ding, Darjeeling a missionary kanei ho diuvin, paisa agu a kakikhol ahi chi, ana thot uvin ati jin. Pathen natohna lang hin Nu Hoi hi akisalal mama jingin. Hiti chun, maicham ding, agel khoh in Pathen houna lang hi nasatah in agel khoh in kangaito le tuni hin pamai kasa mama jingin, an ngol kataokhompiu hi, Nu Chingdim Ngaiching tuni a thinu jong hin ama a kona hi lhagao thuphona kahin man u hin, ahung che touvin ama jong ahung dampon, Nu Hoi jong ahung lut kit in ahile nom asa mama jingin, hiti chun ahung pangpang in ahile, insung boina jeh in, inchen hahsatna jeh in phat chomkhat ahung jao thei tapon, atute aboipi jeh in, ahivang chun, ama hin phone ahin bol jingin, kei koma hin in phone jingin, tuni kahung thei naipoi, cha, theitui ana lan lang, ataokhom ho chu kei min in ana donsah teitei in tin, thu ahin lha jin, abang le kacho jiuvin, ama min in kadon jiuvin, abang le, kikhom in kahung thei pon, atin, akhutsip hi ahin pon. Hiche lang hi UPC in khat ham ahi jeh chun khutsip dong ho jong kache pouvin. Ama hin khutsip jong hi aluchang ngel ngel a ahin po a, houin a kahung sun ji. Hitobang khop a hi, Pentecost gam ngaisang mi ahin. Achate dingin atao jingin, amakpate dingin atao jingin, kachate, katute hon thulung gam hi ahetchen theina dingin tin, mi jong akou jin, hiche chun in a jong hin taona ho kanei jiuvin ahile, nom kasa mama jingin kakipolnau hi, hiche lai, Simol gam ahi vangin keiho hi bai thet thet in kaga lhung jiuvin nute ho, hiti chun kakimangcha khom jiuvin ahile, nom kasa lai tah u ti tange tuni in, ginchat phah lou hela hitobang, natna, anei a, athi jeng hi kangaito le, mihem gam a chun ingaito le, it um mama jingin, ama dingin kangaito le, mi vangpha nu ahi ti kaseidoh nom in ahi. Na lou hela athi jeng hi, loupi in, ama jong kipah ngei ding, atup gam jon ahi na, tuni hin. Nu Hoi in van gam angaina, van mite kom ache nom dan, akisah lal dan ho hi Pathen in amalsom in tuni in, jangkhai tah a che hi, ahung ho jousen, Jesu Pathen ahina hi Nu Hoi a konin nasatah in isemdoh uve ti jong chu kaga seinom in, tuni in Tuibong LAD ten, dan le mol kakisem u chu, koi tabang houbung sunga thi le manna tu um in le, aum ahile, alung, ponkang khat in khu hitin, hiche ponkang chu ilukhuh khel u ahin, ponkang chun athina lhanmol chana, akivuipi ding, alung chung khu dingin ponkang khat kakhu diu ahin, chubana insung mite, hithehna in, panpina in, dangka 2000 toh peu hite ti chu kakilol nau ahin, hiche chu kahin bol diu ahin. Chubana, nute in, mi athi a le ajing le, nute jousen, kagavil kit uva, lhamonna thu kasei uva, hitia chu kakimanchah u ahin. Ahinla, tuni hin, hiche program hi katoh theilou diu ahitai. Jing nikho le, district in Salem venga, Tuibong nute jouse an hon dinga eigon uva, district khompi ahi jeh chun, hiche laiya lengkhompa chu kahung bol lou diu, katoh diu, an hon a chu kache kit diu ahi jeh in, hiche lai khosung vengsung mite hon, jing nikho teng le hiche, hilai mun hi nahon, neina lopi uva, neina kholai lenpi uva, nei lhamonpi diuvin jong kahin tem kit in ahi e. Tuin, Platinum Jubilee kaman lai tah u hijeh in kaboi mama jeng uvin, hijongle tuni a hi thei kham kham a kahung kitheh ngim uva kahung nauva, houbung mite ho jong gunchu tah a hung ho jouse Pathen phattheina boh uhen lang. Tuin in neite hung un lang, thilpeh ding hung sanpeh un lang, board member te Lemsem le Hohoi in pon kang chu hung khopi leu thante. In neite khat hung. Pon kang chu lom. VA te in kou ding ahin. Amahon aman chai chai le TCLF te ahin. Cheu teng le Songpi area Taokhom Ngampu lamkai na a, aloi ho chun phat an thum uvin, amaho chun ipe ding hin tin. Tun amasatah in VA te phat an pe tin. VA te in an chai chai le TCLF te in an man pai ngal dingin kihesah uvin ahi. Tun VA te phat an pe ute. Sa in, insunga jinna, thina in, in pum jong leu. Adamna lai cheng Pathen in, lai muna, in vui khom uva. Insung mite lhamon thei ding le insung mite lhasetpi thei dinga, ipi hijat hung kikhop khom jal uvin, phat le langa hung kalson u le nao, nu le pa nahiuvin, houbung upa, pastor ho nahiuvin, haosa upa ho nahiuvin, nabonchauvin kajana le kangailutna salam kahin bol masapen ahi. Chule, Pathen in damna eipeh nalai uvin, thina chu alhung ding mong ahi ti taute, ahinla athupi pen chu tunia hilai a hi khat le khat ikisisah u hi ahi jengin, chutah le VA langa ahin, Youth Club langa ahin, bol thei sunsun akibol tan, tah le kipa um tan, boi lheh jong leu chun, houbung mipite ho langa kikhop khompi ho, kilem tah in, phat te ho nahin kigon uvin, phatah in nahung bol uvin ahile, nangho chunga jong pumbe in kipa thu kahin sei in, khosung khat akihi vangin houbung chom chom a um mo akihi poi. Ahinla, akium tah a jongle kivaihopna chom chom kinei cheh ahi. Thina chungchanga vuilimna ti ding ham, hiche lampang hi alhangpi a hi. Kei hetchan a jong houbung kin ahi jeh jeh chun, hiche langa hin houbung, hilanga hin kitup tah in houbung akikhopna ho, UPC in phatah in nahung up uvin, phatah in program nahung lamkai uvin ahile, nangho chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Ahi ding dol hina jongle kilom tah a nahung jal uvin kipah uve. Tah le VA langa kona jong, hinlalna tampi um nante jongle, tuin jong khulai ho jong akichai jep na hi na. Kiphalam pou tin, phat hi ikiphalam uve kati na hi poi. Nomtah in, ipi ham angai dinga, ahilou le bol dinga, toh dinga, bol dinga kilom ho. Hiti chun ana tong lha jung jung utin, ana kino behseh louvin, lhan langa ho jong akichai jep na hiuvin, akongtu ho jong, achai, akigel lai uvin, avat jep e ti, ati uvin, thah bol kit uvin ahile. Hiche ho jal chun ana kihethem utin, kiphalam lou helin phat ana tol jung jung utin, ola phat dungjui a kihetsah kit diu hitante ti chu kahin sei nom ahi. Tah le, tunia eidalha nu kapi jong hi, ken jong kana het phah lou in hospital lhun jong na, kamo kasa lheh jengin, toile jing kei ham kati ahi, ahile, lekha chu kavet le jan lha alutna tu jingkah avei pei dan a um kit ahile, mihem hinkho vang chu hiti kihi jengin, Pathen in phat tip, Phat itip pi ni alhun a le chun, iding lai jong kilhu jeng dan a um dan ahin, ipi hile Pathen program ahin, eihon ibol thei imacha um pon. Insung mipi te a dingin taopi utin, insung mipi te a dingin lhamonna thu seipi utin. Hiche chu eihon ibol thei sun ahi jengin. Mihem hin adang dang ikipum thu ho chu ahile, atong dinga lom, abol dinga lom in ikibol thu. Mihem khat le khat thina chu iti, ipi kisei a, iti lhamonna kipe thei le ham ti chu mihem a um pon na, alangkhat a, innei te in jong Pathen athah a kibel uva, Pathen a lhamonna joh hol diu chu athah a deisahna um lha pon in tin. Deisah lheh utin, ngaisah lheh utin hijongle, eiho dingin vang bol thei um tapoi, Pathen program ahitai ti chu themkhat ga sei in tin, sei thei lou hijongle, sei mo hijongle, ka phat ho lou thei a ka um jeh in ka kipah in, tah le achaina dingin keiman pon lhap khat cha jongle hin sim in ka ting ti chu, PA langa pat a phat u achaina jong pei pei tante, ka kipah in. Thina ni, lunghemna ni ahin. Hile Pathen in eiumpi un. Thina nikho hijeng le dei banga i-op thei lou, ivui thei lou. Lungjinna chom chom jeh a, alung panga chu ding le um lou, a le um theina khovel ahin. Hile le tuni hin, ana thi le ana mollem chu ana lem tama le, adam sunte kivil thei a. Pastor te hon phatah a thana vui thei dinga, boina thak bangma umlou a iva kum thei jeh in, hitobang hun pha eipeu, i Pau Pathen, amin loupi sangtah in pachat um hen la. Akhel a chun, tunia Nu Hoinu ngaina hung jouse, nabonchauvin Pakai Jesu minin chibai kahin bol e. Ale, tuni mun ni a thina ei sapchom sunga, MPC sapchom sunga mun ni a ana um tah jeh in, pastor te le hung tam thei pon, Kamdou veng lama chun pastor hun teng ana chen. Ale tunia hi TCLF hun mang ding ahi, kei le TCLF chairman pu, Pastor Salet, kei hi vice chairman kana in, chairman teni hi kahung thei u ahin. Kipa umin, tua Pastor neimtah, Pastor Thachoilou te ho ana umin, TCLF a semkhom cheh tah kahin. Pastor dang dang chu bang ti hung em kahepon, kiheto talou ijeh in. Abang hile tuni hin, kangaito ahile, Nu Nengjohoi hi upa behseh kahepon, kum 63 ho chu anei ta ding ahin. Ahinla taksa dammona jeh in khovel a ijeh in, tihin ana mollim thu le, apu ka phot kit jou lou ahitai ti thu vak hein, ama chun acholdam ana hitan. Ama chungchang gen ding hetapouvin, ahinla, ama hin insunga apasal ngaitah le chapa khat le chanu li hi anusei e ti ivak, program hin avak kimun. Khoto umtah ahina aumin, taksa dol tah a chun chate ho le apasal le thomao tah a um ding ahitan. Mipa hi athi le, pate thi di deisah jeh kahepon ma. Mipa te thi ahile, lamkhat a chun aphat jona chan um e. Minu te thi kiti hi boina lentah um ahi. Hijeh a hi khovel hi ata ahile, mipa thi, minu thi sanga pa thi meithai tamjo ahi. Pathen in le nute hi poimo sak ding ahin. Ahinla kalvang lah a chun Pathen lemgot hintin, tunin inu hi nabeisan kho kasauvin, genbe ding bangma hepouvin. Korinth khatna bung 15 chang 26 a chun, melma nunung pen sungmang a um ding chu thina ahi ati. Pathen thu thiangtho ibon na ding malsom hen la. Tuna hi, Nu Hoinu hi melma nunung pen ajo ahitai. Pathen thangvah in um hen. Ajeh chu, Eiho a damna lai kahi tia, ahing kahi tia, kipakna lai ho hin melma tamtah tuh ding inei thei u ahi. Anunung pen chule ilunglah pen u ahi. Kei le thi ding chu kalunglah ahi. Hijeh got chun nangho le thi ding chu naut lou u ahi. Hijeh chun tunin, eiho a damna lai ten ituh ding u melma hi, khovel galpi thumna le um thei, ahilouleh mihem a dia haksatna jat jat, ahilou i umna gamsung, i state sung, dou le gal le ituh thei. Haksatna chom chom maitoh ding inei uva. Hiche maitoh dinga chu hingna lai ahiuvin. Eikhel a chu melma nunung thina le hung chan nalai diu ahi. Tuni hin Eden a chun Pathen in athi dinga eisem u ahipon, Satan ahilouleh gitlouna a ahung puk phat u chun, leiya kasem nahin leiya navaih kit ding ahi, ana ti e. Taksa thina le lhagao thina hi Eden a chun ana um pan ta ahi. Thi dinga semte hilou mahleng, thi teitei dinga hung um hitauvin ahi. Hile tunin nu, Hoinu hi kahet a ahile, mi vangpha ahin, houbung ngaina mi, Pathen limsang mi, ahilouleh lalgam nasepna a, athei toh a pang mi ti chu nu tia pat chun le a program a le ivang u. Thamon um kasai. Hijeh chun tuni hin, ama jeng hi avangpha ahi, avangpha ahi tak jet ahi. Melma nunung, mi cheng cheng in alou thong pen ding ajo ahitai. Hijeh chun tuni hin, eihon, insunga damna lai um te, nikhat ni le kagen in, Paul in, hin hi Christa ahin, thi le hamphatna ahi ti. Tunin, tuni hi ama dinga hamphatna ahi. Ama dinga lhokna ahi, hamphatna ahi. Ama hamphat ni hin, eihon, jeh a chu thisan kang hel a ikah diu le ahipoi. Ama hamphat ni ahi. Pathen kipah ni ahi. Pathen angsung ajot ni ahi. Thina hi van khopi lutna dinga chu step poimo tak ahi. Christa huhhingpu inei diu chu van khopi Jerusalem thak chan ilutna diuva chu hukdampa Lal Jesu Christa chu inei u poimo e. UPC term a kigen le Jesu Christa mina baptize ichan u poimo e. Tuni hin, jeh hukdam kipana hinna neite chu thina hi anina, a step nina chu ahi. Tunin nangin Jesu Christa hukdampu nakisan tam? Chule, nakisan tah ahile, nathi chu vangam lutna dinga a step nina poimo tak chu ahi, alou thei lou ahi ti hi tunin ihet uva, thamong taka i um ding u ahi ti hi kavak dei hi. TCLF in houbung 20 um tauvin, Tuibong sunga hin. Hiche chu thei dan dan a tahi kivil in tunin le langkhat a le pastor hun teng nache tauvin. Tuna hi kei u kahung e ti chu kagen doh tan, ken hun sot kon mang thim tan, kei song la in. Chan chu hen la, Pathen in insung mite, adam sunsun te, a inneipu, Paojathang mo. Letkhongam mo. Pa Letkhongam mo. Pa Letkhongam ahin, chate ho ahiuvin. Adam sunsun te Pathen in a inchen u, akhosak u, taksa le lhagao a umpi jingjing tauhen. Ahin tuhin TCLF in galna thilpeh neocha kibesik in, hiche hi chairman pu in pehdoh nau nei hen la, in neite la thei ding dol in hung la leu le. Le, taona hung mang inge, nabon Pathen nageldoh un la. O loupi pen, hallelujah, ka Pau Pathen, Pathen hing le bangkim hithei. Nalungsetna kachang u Lalpa, tuni hin. Thina, nu Hoinu, itum tah mai. Nangma lalgam nasepna kihom tho tah mai, insunga dinga minu poimo tah mai. Tunin nangin choldam dingin nana deisah tan. Lalpa keiun, ajeh bangma kahepouvin, nangin choldam phat ahitai tia nalak ahi jeh in, keiun Lalpa, Ama chunga phunchingna kanei pouvin, jeh tobanga eilemgosah Pathen nang nahi jeh in, thamong tah kivui thei dinga kaum jeh un nakom kipa thu kahin gen ahi. Ahi ka Pathen, tuni mente, jeh tah a, a inneipa ahi a, chapa khat le chanu li anei te ho hi thomhang tah le lengvai tah a um ding ahi tauvin. Jeh te ho a dingin Lalpa mihing in thamonna kabolsah thei pouve. Lalpa kalungmon nom uve, thamong tah a um ding le kadei u ahi. Hile le ken hithei kinei lou kahi jeh un. Nangin Lalpa van Lhagao Thengtho Lal Jesu Christa, nangma chun hun thamon dingin na thamonna kahung ngetsah in ahi. Nupen le nusen insung hi ahom ahi tah jeh in, ahom cheng cheng te nangin hun lo dim a, hutia chu Lalpa, inchen khosah a le, vaicha lom lom le haksa lom lom a nu umlou jeh a, agim thei louna ding un nangin, lelam vangsahna le lhagao lam thamonna hun lo thah dingin insung teu kahung ngetsah ahi. Achate nangin namu a Lalpa, achate ho le, nu um talou mah le, lengvai tah le khutdoh um mai lou dingin, nangma un he a, Lalpa, nangma lalgam na sem a, a hinkho kham kham a hung mang a, a inchen teu, masang teu, nangma dei banga Lalpa, hinkho mat tah uva, na malsomna lhagao lam ma le, achan jing theina ding un na vangsahna kahung ngetsah ahi. Bangkim hithei ka Pau Pathen, nu um tah lou nung hin, tukum sung le hun saupi nikho tampi, tha tampi hung mat ding nei nalai ahiuvin, amasang a bang hung tung kit ding le kahe pouve. Nangin nahe. Aneo pen, insunga ding aneo pen khangtop chan ding le, akhel chan a ding le, abangkim nahe soh kahi. Tukum sung ho hin, nangma jal Lalpa, haksatna le molphouna, accident jat chom chom le natna le thina, insunga hung tung ding thil te um le lungset tah a nangin tunsah lou a lamang dingin na panpina kahung ngen ahi. Bangkim hithei TCLF in le galna kham kham a kanei teu tomcha himaleh nangin malsom inla, amau insunga dinga Lalpa, phatchomna nei tah a, gasoh tah a mat ahi theina dingin kathilpeh teu le nakhut a kahung lan ahi. Kasukhelna u ngaidam in, kathilhih cheng cheng teu namin loupina dingin Lalpa Jesu minin nakom kahung ngen ahi. Amen. Thilpha bolna chung uva Pathen in TCLF te Pathen tamtah in phatthei boh tahen. Tile hiche toh kilhon chun Jesu mina baptize chan hi suhchatna ti jong ahin phongdoh in kipah lheh jengin, amaho avel in amaho chunga kipa thu isei uvin. Tun Songpeh area taokhomna nei ho alamkaitu Ngampu ahin. Koipi na man ding ham akhe pon, amahon aman jou jou le phat thum khat amin, ama chu jingsa num le kipah min tin. Tun Songpeh area taokhom, kiloikhom ho, koipen phat man ding ham, amaho chu phat napeh ute. Inneipa hi Songpeh area Fasting Prayer Fellowship a dingin kum tamtah kala kiloikhom un, Vice Chairman hung pon, Chairman hung pon, tuhin Advisor hung pon. Le tuni hin insunga dan ani asungin hung tung tama le Pathen lemgol hi ti hin ingai ding u ta. Hichun ama le asul dunga hin lungngai thapham talouvin, Pathen in amalam khankho te hi loupi takin hung puitou jel hen la. Hichun sepkhompi doi umtah le ngai umtah ahin, tuin JC Mall hin hung cheng jing ma le, Songpeh area ding hin paochap khom, kiloikhomna hin pan hung la jing a, ti hin le kangaito nau hi, keihon le, tuni hin aum thei kham kham, khat le ni ahung sun kham kham in dan le, loite se le hung dingin tinu abang hile tuhin kavak gen nom khat chu hile, Pathen lalgam a dingin le tomngai asuna le, aloinu tuni U Hoinu eibeisan nung hile, ama ngei le mi kipak thei, mi thamon thei tu ahi. Jeh tak vel hin kahung sek lai le, an le tui ne lou don lou hin eitha suk nom sek poi. Keima ngei le kakipah mama sek in achunga hin, ken nabol thei bangma kanei pouvin, hichun tuni hin ama hetjingna ding ti dan hin, Songpeh area Fasting Prayer Fellowship ten le thil neocha khat peh kanom u, hichu keiho thil hitheina pen, kabol thei pen hung hi ding ahi jeh in, jeh ma chun, kavak sep nau hin, ama U Ngampu hin, inneipa hin, Vice Chairman atuh lai in kei Secretary kahin, chun kum tampi hi na kahung semkhom un. Le tuhin ama hi advisor ahin, kei hi Vice Chairman mopo dan chu kahin. Jingle le houlim ding hi tamtah kanei in, gen nom tam mama jingle le phat in eidai lou ding ahi jeh a chun kagen nom cheng gen lou ding kahin, tuni hin neocha eimau General pao vak ti mai tin neocha kavak gen lang nom in. Kei pao jeng a chun helou le um kha thei ahi jeh a chun neocha khat le ni kavak gen nom um in. Kipa um kasan tuni hin ipi jongle u le nao, loi le gol te, nu le pa, pi le pu ho. Chule tunia thina a konin mi hijat cheng hi iche khom theina hi koi jeh ham tile, i Pa Pathen jal ahi jeh in, Pa Pathen chu thangvahna ipe masa uvin ahi. Hijeh chun ahung ho jouse jong thina hi ibat chet u ahi ti chu ikihet diu ahi. Chua chun tuni a thinu hi mi hampha ahitan, ahinla insung mite, atu achate ngaitah a dalhah a, aumse hin lunghemna, thamon louna tamtah anei maithei. Hijongle Pathen hi ngaitaopi uva thamonna anei uva, anu damlai ni ageldoh jing uva, amaho jong lhasetna, ahiloule lungdam louna, lunghemna neilou diuvin Pathen hi ngaitaopi diu ti mipi koma kahin phon kit nom hin tin. Hijeh chun tuni hin tohkhompi Songpei area sunga ahung sese ho, member chanpi ho, ana mun cheh uva langa hung leu chun kipa um inte. Chua chun tua hin keima ho phat chaina ding hin, inneipu hung intin, hiche thilpeh neocha hi kipah tah in sanpeh dingin, inneite kahin tem uve. Loi sese. Tuni hin chairman pa jong ahet nailou ahin. Chun, hijongle um sese hi khatvei lim kilah ding ti dan hi. Kahoilou vang uva hi mopo dan khat kei le lim in la uvin lang. Ahile, hiche thilpeh neocha chunga ahung kijih dan hi gasim utin, in loving memorial of late Nu Ningjahoi, by CFPF ti hi chomkim tah a thu kisun ahin, hiche hi inneipan kisanpeh le kipah um intin, hiche hi keiho phat kichaina tante, kakipah uve. Tua hi pute phat hung hi ding, hiche masanga chun, loite ho, mipa khat in phat ahin thum jeh chun, ama hi phat sot tah kahin hon lai chu ipi nabol ham kati le, nei ngaidam uvin, noi langa kapoi changin phat kahin dal tho lou ahitai atin. Hichun ngaidam hitiuvin, naboi jeh a chu phat nalu kha, nalu thei lou ahin. Tuhin ama phat mang dingin Pakai min kou ngal tauvin ahi. Ka u teni hi ana kichen til lai hina chu kei chapang cha kahin hi nalai. Ka hoinu hi mi phal, ijakai jouse sei le sa hen lang ima lampi jouse hi. Mi phal tah le ngailutna nei tah mi khat ana hi e. Tuni hapta lhalui chun, hiva hin kahin kouvin ka kalsong uvin. Ka loinu koma chun, O Lam, nangho beh nahung ji lou le kei lai ti khe kai tai. Atin ahile kache kit kah uvin. Adammona le ahahsat veiset, adammona chu kija man lou hel in. Tu jingkah chu kakithou naipon, kahung ngam pon. Kaloinu in phone in ahile, he oi tite ahin ti le, kei jong katija behseh jengin. Katuti lhiso dan in, kilom mo kasa behseh. Adammo lam beh jong chu kakija hen lang, hile chun hile phul halou a kija, kei jong mihing jou lou. Tahsa lhasam a kihi jeh chun, kahinna hi kisuhdoh ji pon. Ti kangaito le kahoi hi khatvei. Lhalui a kahung chu akimuto chu akilhahna khop in. hiti dan ahi tai. Tuhin, hilai katute chang ho hi kagel a le jou teng le ihung ti ding tan. Ama hin insung vaipo tabang ahin, insunga hahsa lai jouse le boi lai jouse vettu ma ahin, aman insunga hin dalhai kagel a hile, hahsa kasa mama jengin, ama hin kaneo lai a pat na hi eina sasa ahin. Ahung lhung til lai chun, naolhum kahi tatu hin, eina lungset eina khoto, ahile ama hi ate akhang, kiti le kanu le kapa jong hi ama hin tira umlou hel a hi, ngailut tah hi anusin anu bol ahin. Achunga hin kakipah mama jing tuni hin. Ama dingin ken akipana jong kabol doh man pon. Hijeh chun tuni khoa hi, sopi u le nao in ka u Mollienna chunga hitabanga nakin nadong ho jouse boina tampi um nan dalhah uva hitabanga. Hiche ka u Mollienna chu ngailut tah a nahung kalson jiuvin nachung cheh uva kipa thu kahin phong ahi. Chule tu hi jing le thai lang kikhen ta le katute khun tabang hinkho ihung ti dem ti kagel a hin hahsa kasa mama jengin. Ahung ho jousen jong taona in geldoh jing un ti chu kahin sei. Tunia houbung lamkai, pastor ho ahin, jet le vei a u le nao ho jouse, naphat mantam tah nan dalhah uva lai mun a hi nahung kalson chunga kipa thu kahin phong chu chan chu hin tin kahoinu hi, tunia thi ni thusei thei hih jongleng, tuni kikhel hen achunga kahoulim talou ding jeh a chu, seimo sasa a, eina ngailutna le eikhotona, eilungsetna ho le, insunga apanlah dan le, u le nao jouse ahe jong tampi nam diu ahin. Ka u hi mi vahhat ahin, insung veman lou, kahoinu asuh atunga kipei in, tua ihung hiti diu tam ti hi kagel a hile, kalung adongin hijongle Pathen in lampi pi in gonpi uvin tin, tia dinga chun taona in he uvin. Kei hi insunga da neo pen kahi a jeh chu, insung phatna hi phat lou ding kati a le, insung mite seithei dang nang sei tauvin, kei chu thusei theilou kahi a chu, phat chomcha khat chu kahin gu hin, ihelou a um mai te hin, tuna thipa, apenpi la pasal thum kahiuvin, kei hi aneo pen kahi tan. Chu, athinu jipa nao alhum pen chu kahin. Thu le lang kasei thei pon. Ichan chu hung mai nge kati te. Tua hi pute phat hi, hiche masanga chun Singngat MLA pa hung jih chun ama phat nape ngal hitiuvin. Ole aphat kilou ding MLA pa, Singngat MLA pa phat nape taute le. Da umtah nikho ahi a, da umna dia hi thakhat thua hi sina U Ngampu, U Letkhongam loinu nang tua hi, kei jong hi, sapham in kigen le kasok mama a. Ken hi ijo langa dah 11 le chia kahet pan hi in. Khoh kasa mama a, kei le ka inkuan ten jong hi agen ding dan jong kathei mai sia. U Ngampu kamu le hi bang dinga adamlou be hung hil khalou nahi chin hi church kabol phei pai a. Ama amittui luang le luang lou chi talou jong hi ka care khat asi hin ipi dinga adamlou dan hetsah lou ham kachi le thakhat thu a ichi hi achi le hi. Kei jong kagen deh bei a, khoh kasa a, U Ngampu ahile kei toh kithua chi lei, sisan laigui jong isi le jong politics a kithua kahi uva. Ama hi mi thumang mama, naupang bang banga sol thei khat le ahi a. Akum aha in eisangin tah jo leng tale jong hi, U Ngampu hi kei a dinga ut dan dan a sol thei, mi ginum, mi chitah ahi jeh in hi. Kou jong ka ngai poimo mama uva, ka itpi mama uva, ama le a inkuan te nasa lusun tabang in hi. keiho inkon in jong kasun uva, kapona uva, na kasah u ahi, hiche hi tunin mipi lah a kapuang a, thakhat thu a thugen ding hi toh, tam jong kagen thei nom se ding a, ka inkon pumpi un, hitan kei le ka worker te hitan kabon un hi, kapona mama u ahi, hiche hi tunin avel avel a kapuang ahi hen lang, Pathen in hi, amau insung te hi, thakhat a manna hi, Pathen in hi, theisiamna, thuasiamna, hetsiamna te gon tahen, hiche hi atopna kagen e, kipa inge. Le, Singngat MLA pa phat kichai tan, tua hi pute phat ahin. Pute phat hung kichai chai le, insung mite phat hung ngal ding ahin. Hiche masang chun pute phat ahi chun aphat kilo dingin phat ana pe taute. Pute phat. Tuni hi igel a le, kachanu hi achon ni ahan ni hile, nom ding ahi. Akhovel leiset pohna hi abei ni ahitan, hiche hi gel a hile, jet le vei a houbung te ahin, sopi sanggam akoi koi jouse le, nahung uva, mi hijat in hung man u kipa mama e. Tua ama chunga, Hoinu chunga, pute chunga thusei ding chu adih tah kiti le, lam, ihama, tui le langa, kei kahi le, katute ama chate ho chunga thusei ding kahi dan hi. Hijongle la amlou jin, hung jong hung ham, hung lou ham lou koiman koi ti hile. Cha chu ahung ding ro kahi. Gel le, leiset khovel a hi amaho nopsah ding lai u. Atute ho toh, ajite ho, achate ho toh nopsah ding lai tah hitobang a, hin tu kibang ho hi. Akeiho hi, athi ding hiu lang kakilom u chu, amaho ko kilom lou kei hi chu. Ahivanga idei momo hi kichang kha ji ahitai, gel a le da am le. Amaho gel a, ahahsa mama e. Tuhin eiho hung kikhen u le, in chihna, ima kithei tapon tin, amaho dinga, aha, kagel le, asei ji am hi. Mihem hi, ini a i um pen hin, anom mama, ilung jong aha nin, ilungthim a jong ima kichat le, idat jong akinei pon. Ilang ahung vei tahtah phat le, imacha sei ding um talou. Lhaset am le, lungkham am le, lungthim jong neo, imacha hansenna le ina jong um jou talou hi. Hichu hi, igel a le, mipi jouse a hi ahi. Kagel le. Kei jong kaloinu, ama thi ma, ama hing ding, kei thi masa ding, ama, atute le achate ana kivet ding kati le, ama thi masa. Tua Hoinu hi kum 50 bep hi ding ahi ama jong hi. 60 kum a, 1960 kum a ji nei. 60 kum a kei sepai a kapan ahi. Hiti a chu kium a. Kajong kaloinu chu 60 kum a peng hi chu. Kei sepai kalut kum a peng hi chu. Tun ho, ta chu 63 hita. 63, 80, kei chu 83 pai ta chu kei, ta kan chu. Katoh sunga chu, jinei lou a um kan chu. Jinei lou a kam le, kolte chu ma sa ai sa. Hita chu um kahi, 80 pha na ka hung toh. Phat chu ngai lou ka hung toh le. Ka sa pa, थोड़ा करो, और भी करो। 2-5 साल करने से प्रमोशन भी होगा, फैमिली लेके आओ, फैमिली को तरक्की देगा। ऐसा हमने ठीक कहा था, लेकिन हम अभी तक शादी नहीं हुआ, इसीलिए पेंशन जाने मांगता है करके। ओहो, तब तो जाना पड़ेगा, तब तो शांति मिलती है। हम हमारे हम होता है। Hinkho kana man kana man, tuna ma in da, ama ma, ai val sei thei lou da, ama ma ta, hoi ta um bom pi ding ti. Jong hei thei lou ai ta ja chu. Kagel le. Anom mo mo, anom mo mo. Hiche a chu, ta he, ai thei le. Oh, adang sei ding um ta ni. Ho pute pa sa ding a hi a koi gun jong. Ajite hi ngaitopi da pha hi. Jeh le ya, nan ngaitopi u ngai tai. Tu ta hi India hi numei atam atam hi. Pasal khat in numei get hi jia nei thei hi ti. Amani jong hi iti jong le, i holpi thei u chu. Iti ja hi, i kipet uva i holpi diu angai. I hatna lai le iti jong le, ka mu teitei ding ahi. Ka hat tahi. Keima ding jong ka kisei thei tahi ta. Nikhat Old Bazar la cha ka don u la ka loi te ho to. He pa, ji nei nalai tong nang ji kihol tong le tuntun khut ding ati ni to. Ta kum 80 le kum 3 ki ta, ji a kinei a, i kilo di ham ka ti. Ka jinu chu chungnung hai ke ka chungnung hai. Okay, nge na hon. Na gen sim mama he a ti. Ka ti ni ha se. Ei ti chu hai a ta ta ka se hai. Sia chu amani hi, hatna lai hi, i holpi ding. Insung lom. Insung lomna kiti hi numei ahi. Insung hahsatna kiti numei ahi. Numei in phatah tel tel hoi tan jep le. Ano ma no. Am kinai le sun sei ding talou. Koima ima lou jong talou. Numei ho hi. Aphatna pha, aphatna phalou chu numei ho hi. Kisei le. Aja ra jong um tin, akipa jong um tin. Ei ta ha na hi ko vela hi. Hiche jeh a hi. I gel a le, sopite ho. Ano mama. Ka hi. Ama nop lou hi ta. Thu jong tam sei tapong kati. Kichang chu hi kan sei. Suna sei jong sei chu. Ani te dinga chungchanga. Ama hon jong kihe ni bin tin. Ahe lou le la. Ipi sei di. Ka lungset. Hoinu te nupa hi ka lungset u Hoinu toh hung kichen a Ngampu. Ahile. Acha hon jong. Ngam. Hopu jong ahung gol lhan le, a keima ho, keima tunu, ta ahung pouvin, i kana, Tengnoupal langa um Thanggin chanu toh ka kichen sao le. Iti ham, ama jong akilhai mang doh ta. Ama hon la, akou ji akithei u, akithei lou ham kihei lou, athu kija talou. Iti chu aum den e, ahile. Tahi a numei hon jong. Panna beng gam tira na kam jao uvin. Amaho ding kho holpi uvin la hiu se nam. Ti hi kan gun sa hi. Ti a chu ka sei ahi e. Ajou le na hon bon sei lou ti uvin. Ti a chu a khat khat na hi chu hi. Nuina jong i sei le, i nui le nuina hi. I nui le jong thu ta hi. I sei a hi, ma jouse, apha sum lou um lou. I tu mua, i gel khel a, i toh khel le, apha lou ta hi. I sei chu, chang chu kan sei nom u tin, sei khel, sei va, ama lai le, Pathen in lam han lang, sei kha khat le ni ama le, i bonchauva, thigal a hung jouse na koi jouse le, amaho ding jong le, Pathen in phatthei pe tauhen o. Ka kipah e. Ka sei la. Nanu ki diu hen sei la ka. Tua, Pu Pau kan ana houlimna chun, Jesu kei ta, nuina an simin. Sepai hinkho thu an seiyin. Kei jong chu sepai an pang a kina bana. Pension kun chat chun, kei jong chu promotion le lou, time ho ni sibi ati. Pension kinga lal mama jeng chu, chuvang kihen o chu, da um kisa mama jeng. Ka che dai tai boi le jong kati. Ka hung doh chu va hing gil ha kibang jeng na. Hitabang thusim chu an seina chu ka lunghel mama jeng. Chuche hin tin. Tua hi insung mite hi ding hin. Insung mite phat na hin. Khat kihou le va ni le thum chan jong le na. Phat na pe ta ji chu kolai ho jong chu chat na hi lai ven. Phat nom tai. Ini tol di ti chi kihe sa tin. Ole tun insung mite phat na hin. Koi pen pen mang dam phat thum chan gei man thei ti chu kihe sa tin. Insung mite ho phat lo dingin, bang bang kihe dingin phat pe tau na hi. Meitei film khat na. Chat lai di chat gini chat le ti amuk lak gini ti khat. Ka gel le tuni khu hin mitsin khu jin ni khu hi jong le. Hoi hi Pathen loupi kiphondohna khat chu ahi in. Ajeh chu i pen u le thi ding chu i bet u ahi. Hiche na chunga hin tunin insung mite phat na hin Keiho khang kiphasam kahiuvin. Pute pate ading dinga kilom ijat ham khat jong chu um nan tin umlou jeh uva chu keiman kahin lah jeng ahi. U Ngampu hi ahina ho hi, u ho hi kavet le, a support hoi mama in. Akitho thei hon dan hi kavet le, ahoubung mi hon jong na it ding u katahsan in, akiloikhompi ho, ahilouleh, a u anao hon jong. Tuni kho hin u hoi hi hitia hi umlou ding hi koiman itahsan lou ding u ahi. Um talou vang hin U Ngampu hi kangaito le, ama khankho ding hi kangaito a kahile, Pathen in apha ding lampi joh a agonpeh hinte ti hi keima kigelna ahin khetna kakoi. Hitoh kilhon chun tuni hin sopi u le nao hijat pi hi ikisukhom uvin, photlot louvin, eiho thilgon la ngaito hilouva, Pathen thilgon ahin. Hijeh chun tuni hin keiho in, insung mi in jong kabol thei u jong umpon, kangailutna u vetsahna a chu phat mun chomcha kahin lu. Hiche chu hihen lang, kasei lhing le lam jong la lhing in lam ei hutin seikhel, seiva lam jong la kingaithem u te kakipah e. Adang. Ipi a kapat ngai, ipi a kajo ham ti hi kagelna apang thei mong mong hi, hijongle masa in thina manna dan a nikho jongle Pathen in kanu ngailu ding le, kei ngailu le, ka insung mite, katu kachate ho ngailu thei dinga, sah le lhanga, hung kalsong ho jouse masapen in, Pakai Jesu Christa min in jana salam kahin pe masa in ahi. Kahinkho thusim hi, tuni hin kanu hinkho hi themkhat kasei nom. Kanu hi kei a dinga ka advisor. Kei hi tuin Songpi area advisor kahi. Kei a dinga hi kanu hi advisor ahi. Kasei ding jouse, itin kasei phanam, iti sei lang apha o ti hi. Kavai kon kon, kavai lhun kon le ama hi kadoh ji a. Kathuseina jong khu kasei kha, kasei khel um am ti ho hi. In kalhun phat lhon le kadoh ji a, hilai chu nasei chu ati e, hilai sei chu ahoi mo e, hilai hoi ti ho hi. Ahi la ngai ding um lou a, cha ding a na melchih ding um lou le, athusei pa hi isei jong khe ji lou khat hi. Tunin, ka it mama jeng in, keima kilunggel dan tah vang hi, hile. Ama hi thi nukha ding, kei thi masa dinga kigel ka. Kati chu, khosung mi hi hen lang, katohkhompi, Pakai a dia katohkhompi hen lang, tahsa dia katohkhompi, u le pai, u le nao kanei ho jouse hin. Kei sangin ama hi angailu jo in. Kachaten jong kei koma asei sang hin, anu koma asei vang alung akim in, alung athanom in. Tua hi kachaten kagel a le, kapa koma kei koma thil athum ngam na ding bou. Alunggel asei ngam na ti ho kaphun alheh jing in. Chu jouse kagel a le, kalung aleng val in, sei ding jong kahepon. Hijongle, ipi ham aphatna ho hi kasei chim thei pon. United Pentecost UPC Mission a kalutna jong hi, aman ahetna kona hi, in a houlim abol a. Hiche thulhung thu ki-im, koiman ahet thei lou, hiche thulhung hi adih mong mong ahi, atin achapa, achate koma seiyin, kei koma seiyin, kei kanom poi, hijongle, kaumnau Monel phai ahin. Hiche thulhung hi dihsa hijongleng, tuni in khosung le vengsung, chenkhompi, haosate, chaga, meithai, kichengkhom jouse hin, ikilungto lou a le ipi koi jongle, tia phachom dam. Acheng jouse kingailut theina ding chun, kei jong kana tahsan in, Jesu Christa min in 2005 in baptize kana bol in, ama hin 2004 langa hin ana bol ahitai. Koiman amu thei lou. Kei eimusah a, kaji kachate ho amusah a, kabonchauva thilhung a kaum jing ama chunga hin kipa thu, athi nung jongle, athilpha bolna hin kipa thu, achunga kahin seidoh nom masa ahi. Hitabang nupha, nuhoi, ti hen lang le, ama khel ding hi, khovel a kia dia um pon tin. Athilpha bol jouse hi, insung ngailutna, insung khohsahna, kei ngailutna, natoh jouse ho hi, Pathen lenggam a dinga kitomopi umlou beh, amin lou ho hung kin kasempi ahi. Amin lou, chanu Lamboi, chanu khat amin ape in, mi ding imacha hijongle, amin hi kin kasem ding ahi. Nang hi hoi jong nahoi in, ching jong naching jong naching in, phal jong naphal le, nalonu hi hoi fel chi, hoi ching theng kasah ding ahi katin. Theng jong theng ahi kanu hi. Ama kona hi, in bel ho jong hi, kei jong eitildoh. Aman abol lou ken kabol hi jeng, hichan a hi thengna hinkho tahsa lhagao a da thengna hinkho mang ahi. Khonunga, keini pa cha toh, katute thum toh, kakhosah ding. Tujan chun training kala pan in. Tujan training kala chun, katupa toh kei kaimu in, apa toh, a u teni aimu in. Apan bu ane ba sah sel in, bong ne che ba sah sel in. Kaimu hon le. Pang jel jeng ama khu helou, kei khu helou. Kalungthim a jingkah a hi phone kabol got na le pung 5 lai ka phone kabol got le. Ajo phat le aimut lut pen khat hiuvin te tin ka phone ngam poi. Pung 6 le nga hi phone kabol le. Kanu ha hau po che tan. Kanu ha gim e ati. Ajouvin Chongboi in kanu abei tan ati kit le. Koima koma seidoh ji jong kihelou. Asopi Lhilhing ka phone in, koi kham, ka u ka nao ka tohkhompi, Pathen thua ka tohkhompi ho. Hi ka phone le jing, ka u ka nao ka phone le jing, kei jong jam ka phone, amaho ka phone tu tan te ti. Tunin ka phone kha lou hi, sung tha insung maicham a, kan kipol khom ho, ka loi ho hi, khat a kan phone kha hi. Tuni jong amel u hi ka vet le, ka mu pon hi jong le. Kan phone kha lou, ja chu koima an het kha lou mai thei, kan sim taona jong hi chomkhat ka kichol doh ding uva chu hung hin tin, pi jong le tunin avangphatna ho hi ka gel le tunin district khompi jen tah. Pi ha, Lieutenant Jubilee pi ha, pi hom khat jing a hung man pi. Palitan, Palitan. Sei da tang ka seidoh thei hin. Sei chu ana he jing ven la, sei man ding ahin. Kei le, nu hi jao thei behseh ding tilou hin. Kei le haopui jao teitei ding ti hi ka lungthim a hi um ahi. Hiche kah hin, ahung thi kha doh, i ti kha doh ti hi. Dip cha thoi hospital a kimu um behseh seh lou keiho hi. Hiche chun ahung thi kha dam, i ti dam a thi jong le, leipa pu, ning thu kan lang be hung thi han nang la chu ti jao le, ti ho hi. Kan deisah keima ding thusam khat na. Hiche chu jao teitei ding. Pathen khel vai loi pai la ka jao lou a in nga kitun tun jong chu milhin lung nang ka koi ahi. Hovin jong kai teitei ding. Aphatchom, phatchom lou chu akai hon het ding ahi. I toh le phatchom banga hovin kai a le phatchom teitei ahi ti ho jong hi. Kei tuchan a hi. Hovin kai, hovin kai, kikhop khom. Taona kinei hi. I nai ma le taona jong kinei behseh lou. I ka potdoh a. Hovin a chi le taona kinei teitei. Aphatchom ho kihe ti ho jouse jong hi. Man teitei kan tin tu vang hi. Pathen program hi jong le. Ta khompi Jubilee a chu jao thei lou dan khat ka mi jong le, houbung mite tujan a hung kalsong ho jousen taona nin he uvin lang, taona nin panpi uvin ti chu kan thum nom in tin. Tunin, nukha lang hi jong le, ka ngailut ka gol ka pai, CF, PF, gamla tahtah Songpi area langa, gamla tahtah hung ho ahin, Motbung lang side a hung um a, Motbung lang side a kan gote ho hung kha doh. Support mi na Motbung side langa hung kha lou na. Song chu ka seipeh ahin. Kan dal thei uva, kan dal thei lou a, ka hung lou ding ti. Pastor, local chairman le adang dang tohkhompi PYD te, chule houbung chom chom a kona hung, chule mun chom chom a hung, khosung, vengsung, ahilou le haosapa le tohkhompi ka umna KCC houbung a mipi ho jousen, hichan geiya na sopinu, ngailutna jal le na tupau haopu, ahilou le na sopipa haopu ho, keiho ngailutna jal a, phat man tamtah hon, hun man tamtah hon, nan jah doh chung uva jong hin kipa um kasa lheh jengin. Tujingkal chu, Paulal le Dimlhing bou chu kaga seipeh uva le Dimlhing le Paulal jong anom hi. Seidoh ding ti jong hi hahsa thu ahi. Sottah na hi hen lang, he adam lou he hel lang le chun seinom ahi. Anat lam hi um behseh lou hin, jan hi khat vin in. Ka thusei dan jong chu ani le, ani hethem mai uvin lang, ka thusei dan jong hi kasei thei behseh ta hi. Ka lunggel tam in ka lunggol ta. Anat dan jong hi, taphan sei le. Anat dan hi, sakon sem ni, sakon sem na hin ka jumsken la hin. Ka BP anom hi, ka BP kicheck sah ni, Jampi te kahil le, Jampi in a BP check na, hin choi hen lang kicheck lang kati, Jampi in an choi in. A BP chu acheck nga le, themkhat asang dan in ahung um in. Hiche chun, anphui alou, anphui ahon, anphui tui ho, anphui anehsah in. anom chu me ti. Chun jingkah a hin, jan jingkah a chun, bu hon in kati ko min phat le, ka kiletsah kit de hi, ati. Achanu Lamboi hin 1000 ape dan hi. Kei chun ka sum bek apu ham kati le, ana pu kha lou. Jingkah a ache in, BP ho chu, Julie ko a ka kicheck sah in, ultrasound, ahilou le ipi phem la ding hi, 4000, 5000 lut ding khat ahi. 4000, 3000 tabang, 5000 tabang lut ding ahi. Paisa kapu, sum bek na kipu lou kati, kapu hi, jan a Lamboi in 1000 pe bou bou kakipu. Ana mu, ana kilasah uva, pon chikei a kape ding ahi. Pon chikei a ka sum chu um nai, changa bep ding chu kapu nai ti. Kei jong ka gari kakiman, ka start, ka dan, ana kila jouvin ti chun sum le pai ho kape in ti chun. Ama hi ipi ham police den sa a khun thisan test ding khat, ipi ham khat um bol kit ding um in vang. Hilai a chun ka ga thah lut in. Kei tuni hi lampi jaona hi ka jao lou thei lou hi. Lampi a kijin, lampi natohna ka jao lou le. Poimo pen hi cha ka jao ding. A poimo le nin phone le kan dal le ding hi kati ka kilhon ama jong. Anga in. Ti chun anga na, a ki ho chu a kingai ti um in. Wa, peace ground na i chai chai chu kei ama kom nan ka jot le. Ani kin te ina, Lengthang te na anum in ta chu. I thoudoh na tin ka thoudoh in ka tousah in, ipi phem ka bol tin ti chun. Achate ho, ka phone pe in, achate ho tu ta chun kei. In la ka che in, hichi chun hospital langa na bit, tuja na bit diu he. Aha kim den ho ju den na bui kha diu he ti chu. Serious lou tak ei sin pi na le ka lung among the ji. Ti chun amaho chu hospital langa ke che uvin kei le, kei in ka tute ho ka ve in. Chu chun houpu jong ache in naote ho toh. Chu chun aga ve uvin. Nilhah lang ahung kile in, ka mang chang se lou be. Achu ka lungthim chang nop mo lou be. Dam ding thim te ti mo mo ka lungthim a um poi. Ipi jong le, hung thi kha jong le, phailang be khat be kilhun hen lang, phailang be thi hen lang hin achun. Ipi ham. Achung a hin ama hol sangan sin sunga hi kini ei ji in. Sikkim a khai a hol doh sa ho hi. Jang man lou hi la, kijang man lou hi la. 10000 ham khat 10 ham khat a ja doh man ho hi. Hi lai ta hi ka jang lou. Pia. Zan. Lakh khat beh sum le la thiam thi. Ka pon a the jing. Ti chu man. Inchen la ngaisah le la, inchen hon a hin. Thil kiu lo kiu ho hin nang ipi jouse jong le. Ama jal a kilamdoh ahi hin. Da um ka sa le jing in. Tuni in. Kei MLA pa jong hi, phai a um ahi, lai a um le chun, gangtah a hung lhung ding ahi in, ama jong hi, sotna pen a chu, Dotlan iti lai ba chu, Songpi area, Tuining area, Singaikot area hin, ama jong ajo kham kham in, anchang, anchang jong hi jong alu, ankam tha, pias, ho tham tham hi an hom in, kei jong chu ama hi, cha kipana chu ama na, ama worker la kan pana, Songpi area, Singaikot area, ti ho hi, alu ho kan hom ba, ankam tha ho kan hom ba, neilou hi jong le, hahsa tah man jong kamsung ngailutna na pan ho ahi. Hichana gei, hicha pera chu kan kikop man ahi, tun chan gei ahi, ama hi, ha, solo kan joi hi in, tun in, unu, kan khobeina a, anu pan ta khat seh seh hon lou, ni hon ta, phat man tam ta, hung ta hon a kalsun chunga jong. Kei MLA pa Chinlunthang le Monching chunga jong kipa thu Pakai Jesu Christa min kan sei kit nahi. Hijongle tuni hin ju phat le ka be pan jong phat chomkhat mang le ka nom ahi in. An neh ding dan le tui don ding dan hoi ama sa jing ahi in, ama tabang a neh ding ham, taba don ding ham, koi koi a neh thei ham, koi koi a neh thei lou ham ti ho jong chu ama khut a um ding ahi chun, ama phat chomkhat mang tin, tun ti chule, abana, an chi kin tin, ti jongle. Tuni hin, mun ni ta, Christian mun ni ta, akithi in ahile. Akilhom hut jeng khuti lou le chu, Pathen lungsetna hi, houbung te ho jong eingailu kasa in. Mipi te jong eingailu kasa in, khanglai te jong eingailu kasa in. Eingailu ho jouse, bei bangin, mun ni a, program akinei jeh chun, ahung thei pon, ahung thei jongle, kahethem mama jing, kathei them mama jing, ahung uvin, akile uvin, kei lhang a kajao thei, nangho, amaho lang a jao thei ti hi, kakoma kabil a, asei jing kei uvin ahile, tuni in, bung te ho jong. Tam mama ve mun ni a, mithi nei da hijat i khat hi. Chunga kipa thu kasei in, bana kipa thu kan sei lou, ama jongle, asei a, nei la pi uva, KNA te ho, Tuibong a, ya kikhom ho na. CLF ho jong, chan gei a kei in, chan gei a hung kalson ho chunga jong hin, kipa thu Pakai Jesu min kan sei in, Pathen in, CLF kan Pathen in, Pathen in kan sei in, chomcha ka bepa phat in pin ka tin ama asei jou teng le, ka sei ka gel dom le, ka sei kin le, ka bepa hung pan. Tuni nikho a, Nu Hoinu in kiging man lou hel a, ei dalhah san u chunga hin ka ngaito na le sei ding jong ka thei poi. Mi dammo a, chatmo a jalkhun a lumlum chu kigin le khat um. Ama hi kiging man lou hi. Insung mite jong one, two, three a thi jing ti tabang khat ahi in. Ahinla tuni nikho in ka gel a le, hung kikhom mipite ho jouse chunga hin kipa thu ka sei in ahi. Houbung mite ho ahin, khosunga, khosung mite ho ahin, haosa upa ahin, chuteng le, jet le vei a, sah le lang a, u le nao, nu le pa te ho, nangho jouse jong, tuni nikho a, hitabanga insung a thina in ilepna chung uva lunghempi ding le, hiche ama vuilimna kin dinga nahung lhah cheh cheh uvin nachung uva kipa thu kahin sei in, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Adeh in tuni nikho a kin thempu a eipanpi diu Pastor pu jong, akin adong tampi um jongle, ama in tuni nikho a houbung mi hi ngailutna jal a ama in hitabanga phat te ho ahin lu thei ding jeh in jong ama chunga kipa thu kasei in, ama jong Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le houbung sunga lamkai ho jouse ahin, Singngat constituency a lamkai pu ahin, MLA pu ahin, a worker ho ahin, nangho jouse jong ngailutna neitah a, nahung lhah thei jeh uvin jong nangho chunga kipa thu kasei in, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Keini hi, one, two, three a kibe kahi hon in, aji jang kathei poi. Iti chon dam, iti pet dam jong kathei poi. Jingkah hin athu kahen kache in langkhat a, ipate hi, hina jal le, insung khat hina jal le kache na le, abepa hi Mongnelphai a um ahin. Mongnelphai a lhun, Mamang, Manglum kho ahin, ama jong dammona veisetna insunga um jeh in, ahung lha thei poi. Hia hi tuna hi ken acting chairman kipu banga, be hi kapu ahin. Hichun alhasam jong tampi um ding hin, alhinglel jong tampi um ding ahin. Chu jouse chu nei kihetthem a, nei kingaithem ding jong kahin ti mu uvin. Tuni nikhon kagel a hile, kipa um kasah tah khat chu, Nu Hoinu hi mi vangpha ahi, langkhat in. Chuteng le, mi gunchu khat ahin, lhagao lama jong tomngai tah panla khat ahin, chuteng le, atohna jouse a gunchu khat ahi ti hi, kichen tah in tuna hung kikhom ho jouse chunga hin akimudoh in ahi. Koitabang kho chu athi a jongle, alim, a-op ding jong umlou, kipa thusei ding jong um theilou, hitabang hinkho mang khat jong chu um ahin. Ahin tunin kavet na hile, sakeng in khai hung sung soh jong kavet le, 20 val jen a insung mi, anungsang in jong ichan gei ma khat na angailut ahi ti kamu in. Hichun achunga hin kipa thu kasei in ahi. Mi koitabang khat chu athi a jongle, asung soh ding jong umlou, akeng khai ding jong umlou ahin. Hitabang khat chu ahin. Hichun ama hi, minu, nunnom nu ahin, chuteng le tomngai hin, anungsang jong angailut, ama jong hi jong angailut ahi ti chu, kichen tah in akiphotchen in. Hichun kakipana thu kahin phondoh ahi. Chuteng le, tampi in seipong kati, phat jong hi hung kibitin khat ahitah jeh in, tuni nikho a, ama ngailutna jal a hung kalsong jouse in, insung mite in, Letgoulal, chuteng le Haopu, chuteng le Seiminthang in, ipi jongle, inu khat, ipiu khat, hitabanga mulim ahitan, ngailut vetsahna jal a ama ngailu a hung changse hi, en kam khat cha jongle, kameisah u tete ahi, en kong an sem u ahin, tuna hung kalsong jouse, koi koi hijongle u hen. Hichea hi, kam heilou a kile umlou hina. Tu hi nang tu hijongle, kam khat cha hijongle, ineh cheh diuva, kahin tem nom uve. Chuteng le, jun kasei tan, kabepa, tunia, alangkhat a khenkhat hepa kati ahin, Ama achapa jong letkhou hin, kei jong letkhou kahi. Hichu amani henu hepa kati hin tuni a hi. Alhanga, a upa, mounu, a upa insunga khu, be a imet jiuva chu, apetpet na hi be a imet na hi in. Hichu ahin aman jong, be le gul hi, apetpet na hi, khosunga hi hol ding ati le. Bui jep khat chu ahi a chu. Alanga jong ka upa insunga be ahi jin tia hi, tuna jong be ding nahi, ta chu ikhat le. Kei jong pang jing kahi in. Hichun tute ho jong apontho mama uvin, chuteng le, adang dang ho jong apontho mama uvin. Tabang chu an ne tui don jong an sem uvin chu hi, chuteng le, bonchauva ikam hi suhkeh diuva. Tia avel vel a kahin tin nom nau hin tin, seikhel seival lama le kingaidam utin, seilhinglel lama jong le, ijou lang teng le, ol a kanga seithei ama jong hin sei kit tau hite. Kakipah e, kasei nom chan chu tante. Insung mite ho a konin houlimna ngai tauvin. Abepa hi in, ineipu hin. Pohnatna tamtah ahin seidoh lhonin. Ahinla, platinum toh TCLF asei thei lou chu pohnat um kit in na. Koipa ham khat in Judas Iscariot asei thei pon. Judas is not ati. Judas honey not ati. Hitabang chu hin, ahi thei thei a chu. Sei thei lou na chu ahi suh suh chu hisah ding jeng in na. Chu chu hin tin. Ole tua hi Pastor pa phat hung hi dai tan. Lhamonna thusei le lhadohna kin le vuilimna. Reverend L Thachoilou, Section Pastor Tuibong. Ama hung hi dai tan. Apana pa achai tah a phat mang dingin Pakai min ikou tau nahi. Nuhoi, alunglimsa, vuilim dinga ngailu a hung ho jouse. Hatchungnung Pakai Jesu minin kajana salam nabonchauvin kahin bol e. Le, tunia rongbolpui deium tahtah, abihtah in ajouva TCLF ti hi Tuibong Churches Leader Fellowship, Tuibong area houbung kiloikhom te kahiuvin, tunin jong TCLF deisahna sangtah neiya, keiho abihtah in United Pentecostal Church Tuibong local sunga nikhat thilha lungdamsa vuilim ding aumin, amavang pastor te kihop jah a, chairman pu ahin, vice chairman pu ahin, langa hung jao theina chunga kipa thu kaphongin, chule LMF pu loinu toh le worker te ahin, houbung mipite ho le angailu chengse hung khom ho jouse chunga avelin kipa thu kaphongin, chule chulai Simol haosa ho chunga abihtah in kipa thu kahung phongin, ajeh chu isopi UPC kiti, United Pentecostal Church houbung kiti hi village chom chom le mun chom chom ahin, nangho UPC te chu achoma houin kisahdoh lou ding, achoma kikhop lou ding ti village mun tamtah aumin, amavang Simol haosa ho authority hon tulupa Letkhongam Ngampu te insung mi ho United Pentecostal Church Tuibong local a loi thei dinga permission hoitah napehna chunga tuni hin vangset umtah a kigel mihem a dinga khatvei thi kigon chu ahoubung mi hon kingon program ijakai bol thei a lunglen tah a khona chenna nu le pa hon kingon sem thei a permission nangpehna chunga avelin houbung te thatlhengin kipa thu kahung phong ahi. Le Reverend Pau seiyin, tu jingkal ka local chairman Pu Evangelist Lunlal in pung 5 le keh val jep a chun phone ahin bol in, noilanga sopinu Dimngaiching ana mullem tai ti thu ahung seiyin, ken jong kadelsuh in, taona phat ho kamangin, kaman chai chai a chun, sopinu ho hoi, Tolupa Ngampu, aloinu chu ana mollim kit tai ti ahung sei kit le, kaboi lheh jingin, itobanga kin program ho kigon ding ham, tin kalung aboiyin, amavang, Tuibong Church Board member ho, Chairman Pu Evan Lhunlal lamkaina in feltah in vai ahin homin, sah le lhanga upa ho, local lamkai ho akihop in, alang alangin kihop ja in, tuni hin boilou hel in, program kin gon ho agon theina chunga kakipah lheh jingin, local lamkai hon upa ho 50-50 tobanga akihop ja in, amavang bill to pastor chu kei hi 50-50 a kihop theilou kahi jeh in, ka district superintendent Pu Reverend Pausei koma chun, hotupa, ka bill sunga mithi ni kanei tah jeh in kei la kihop theilou kahi jeh in, lungset tah in district conference vaihom ni, ni thupi tah hi jing jongle, lungset tah in district sunga pastor khat beh chu nei hop ngai ding dan ahi, tin alungsetna kathumin, akoi pen nadei am atile, pastor ho jouse deichom tel kanei poi, amavang ahithei ahile, ka pastor pa Tuibong section a pat a pastor kai, Pastor Laljason Samuel chu tuhin jong kei koma thina aumin, ahithei ahile ama hi naicha khat a kihoulimpi thei hijeh a chu neipe thei ahile, kipa um inte katile, pha e, pha e, ama chu sei jingin o atin tin. Tuni jingkah phat chun Reverend Pausei District Superintendent pa in, Pastor Laljason kakhohdalna, alungdamsa vuilimpi dinga kakideilou tah jeh in, sopinu Dimngaiching alungdamsa vuilim dingin ama chu ahung solpeh in, tuni hin ahung solpeh pa Reverend Pausei chule Pastor Laljason keima thalhenga sopinu Dimngaiching lungdamsa vui dinga kipah thanom tah a ahung kigonin, kakipah lheh jingin ama chunga jong kipa thu kahung phong ahi. Le ni jong asa in, phat jong asot thim tan, minu mipa jingkah pung 9 pung 10 lah a tou ho chu, tou jong kham le ding ahitan. Johan lekhathon khatna, bung 5-na chang 20-na thu hi hung sim kate. Hung sim jing katin. Chule Pathen Chapa chu ahungin, hiche adihtah chu hettheina dingin lungthim eihung petauve, ti jong ihiuve. Chule eiho achapa Jesu Christa i um u hi, chuche adihtah a chu um ihiuve. Ama chu Pathen dihtah ahi, tonsot hinna jong ahi. Pathen in athu iboncha din phatthei boh tahen. Tou iti ule. Le, tua ihung simdoh ma bangin, sopinu Hoinu hi, ajouva, aloipa in asei ma bangin, thulhung hi keima sangin amu masa jo in, ama in thulhung ahung mu a konin, kei koma ahin seipeh in, kei jong thulhung kahung mu in, tuni chen gei hin, hiche thulhung a hin kahung um tai, ati a. Thulhung chu ipi ham iti ahile, thulhung chu Deuteronomy bung 6-na chang 4-na ivet ahile, O Israel, na Pathen, Pakai chu Pakai khat seh bou ahi. Hallelujah. Pakai Jesu min chu thangvah in um hen. Tunia alungdamsa kivuilim ding sopinu Hoinu hin Pakai khat seh ahina pa hi chentah in ahe ahi. Nang le kei in jong Satan gal idouna ding ahin Pakai galthum abukim tah a ikivan lou ahile, jona chu inei theilou ding ahi. Chujeh chun tuni hin sopinu Hohoi ngailu a hung ho jouse hin Pathen lamto thei dinga ikigon ngai ahi. Tu jingkah chun kava che in, kei loinu jong chu hung thei dehlou, kachapa pa Joy a, ajinu in cha anei operation anei jeh chun ama jong hung theilou, pon ahin choisah a, kalut a hile chate ho chun, Henu, pastor pa hung e, hung thouvin, hung houvin, atile, Kei jong chu kisum haksa kasa in, kakah jing ahi. Ijeh a nang le kei, mi athi ni ni kah jeh ham iti a le, i Pakai Jesu ngei in jong alungset angailu Lazar athi nikho chun akah ahi. I ngailu hi kah ding ahi, amavang atonsot hinkho, alhagao hinkho i geldoh teng le chun, eiho insung mi le loi le gol ho jouse sangin ama cham ache ahitai. Jesu Christa Pathen in amithengtho te lam dinga hung teng le chun, van khopi vaihomna chun, o, themchanga hung thouvin, athengthouve, thengthouve, hallelujah, Leng Jesu tia ama i vahchoi khom ding ahi tia hi, insung mite ho jousen, kingaise a, o, khosung vengsung a hoi ngam lou le, bazar dung le, kikhopna hoa, che nom louva, um jing louva, ama chu natna um talouna gam a, neh ding don ding gelkhoh boina um talouna gam a, hospital jonna um talouna gam a chun, Pakai Jesu Christa angsunga um dingin ama che ahitai tia, solchah Paul in, hiche thu hin kithamun in ati bang hin, iboncha kei in tunia sopinu ho hoi, ana mollim nunga hin, ama Jesu Christa lamto thei dinga kigon cheh dingin, Pathen in thu chomcha isim ho, iboncha din phatthei boh tahen. Le tuhin, lhadohna kin gon ijop ngal ding ahitai jin, mipi in kalunga um chun la khat kisa le kanom in, la kisa chai chai le taona hin mang katin, hichu kaphat chaina dingin kanom ahi. Thina lui gal a khopi moi tak um mo le. Boncha in Pakai vahchoi nen ding iti o. Chugama chu lhagao thu le mihingte cheng. Chungsana khopi nomtah a chun, lhagao mangsa cross. Chungsana khopi nomtah a chun, chua ni hung neilou, thina jong hung neilou. Ho lamkai hon program agon toh kiton in, tuni hin ingailut penpen inu lhadohna kin gon inei ding ahitai tin, mihing le midam hi umkhom jing ahithei talou jeh in, lei chu lei a kivui ding ahi toh kiton in, kei Reverend Thachoilou, Pathen le houbung mi hon phalna hung peh toh kiton in, sopinu ho hoi hi, Chin sunga kon hin, Tlanmol lama nalungdamsa vuilim dingin le, insung mi ho le Pakai lenggam na natohpi ho jouse toh, Van Jerusalem khopi thanom tah, kipa thanom tah, kimuto kit dingin, tuni hin, China kon hin, nangma huhdampu Hatchungnung Pakai Jesu minin kahin lhadoh ahitai. Insung mite Pathen in tamtah in phatthei boh tahen o. Taona nei kate. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen, amen. Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah, Hatchungnung Pakai. O, mihem ma ding khatvei thina kona, chutoh kiton in kasopinu ho hoi hin, ahinkho, Pakai, nangma in, lhagao hinkho nalah saisah tah jeh chun, tuni nalungdamsa vuilim na kin gon, houbung lamkai hoi nagon toh kiton in, insunga program ho jouse kachai thei tah jeh in nahin kipa thu kahin sei. Tuhin ina konin, Lhahdohna ginmun kanei tah jeh in, lungset tah in, o lungdamsa, houpi thei teng talou chu, aji achate, abonchakeiya insung mi ho jouse hin, ama thatlhenga Pakai, na Lhagao Thiengtho thilbol theina lhamonna chu hung lhunsah ding jong nahenga kahin tao u ahi. Dingin, min lala min chungnung pen, hatchungnung Pakai Jesu namin a kahin thum ahi. Amen. Hallelujah. Lungmonna a um poi leiset a, o ka chennau gam dalhang ding che tange, kap kit talou ding. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pahhoi gam ngai ka kilenna. Uiva bangin ka leng thei leng, leng tange thangvan sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga ga chunge, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pahhoi gam ngai ka kilenna. O mun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tan them. Ahipoi gol kim, lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Alungdamsa vuilimna dinga Semol Authority Youth Club hon kilom tah a lhan nasemna chunga houbung ho jouse thatlhengin Pakai Jesu min in kipa thu kahung phong ahi. Solchah Paul in lekha thotna bung 6-na chang 2 chang 3 a hin hung sim kate. Eiho Christa Jesu a baptize chang chengse hi thina baptize changa ihiu hi nahet lou ham? Hiche jeh a chu Pa loupina vanga Christa athi lah a kona akaithou banga chu eiho jong baptize chana athina ama toh ikivui thah a ihi tauvin ahi. Ajeh chu ama thi lim banga ithi uva ama toh ikijopmat ihiu le athoukit lim banga jong ithoukit dingu hi ahi. Ama thi lim banga thi a ama toh ikijopmat ihiu a le athoukit lim bangin jong ithoukit dingu ahi ati toh kilhonin insung mite ho le sopi u le nao ho jouse le a inneipu ngei jong chulaiya Nu Nengjahoi alungdamsa ikivui lim ding pa hi Hatchungnung Pakai Jesu Christa a mithengtho te lam dinga ahung teng le alungdamsa tunia ikivui pa toh Ama lhagao chu hung kijop kit a, Jesu Christa athi a phum a um a athou kit bangin hung thou kit ding ahi ti hi tuni hin iboncha het dinga eihin sei ahi. Pathen in athu iboncha din phatthei boh tahen. Amen. Le, chuilou, bialtu pastor hin, sopinu Ningjahoi, alungdamsa kivuina dinga, khosung mi ho, Youth Club ho in lhan, kilom tah a sem toh kilhonin, tuni hin sopinu Ningjahoi, atahsa, leivut a sempa chu leivut a kit dinga hi toh kilhonin, tuni hin kei Pakai lhacha hatlou tah in, Pakai Jesu in amithengtho te lam dinga ahung teng le, chilai lhan a kona lhagao a thou kit dingin, minglal a, ming chungnung pen tah, hatchungnung Pakai Jesu minin kahin vui ahi. Amen. Taona hin mang kate o. Hallelujah, hallelujah, hatchungnung Pakai. Mihem a dinga thi khatvei nagot toh kilhonin, sopinu Ningjahoi hi tuni hin, alhagao hinkho nangman nala in, alungdamsa vuilimna ding kin gon sem a um toh kilhonin, nangma mina vuilim thei a kaum tah jeh in hin kipa thu kahung sei ahi. Jesu, namina kahin tum ahi. Amen. Le phat chu Youth Club te koma kahung pe kit tai. Lungdamsa vuilimna kisuhsel in, boina imacha umlou helin, kilom tah in ichai thei tauvin. Pathen henga kipa thu seina nei u tivin. Chule, kitol kit u tivin a in lam uva. Kitol kit u tivin lama. Vailhun taona khat, Pastor pan imanpi kit uvin tin, chule, en jong nekhom ding tiu hin. Hichu hin tin kin, Youth Club te hon, naton chai tauva ahile, Pathen thangvahna taona hin mang kati, man jou jou le, ina kile kit diu tan ti. Taona hin mang ile, tao u te. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Pakai nalungsetna neichan uvin, o, tuni kho hin. Khat le khat Pakai kilim bolto thei a neikoi jal uvin, damna heiselna eipetu Pakai namin kathangvah uvin ahi. Amen. Kile uvin katin Pakai in lama kipah thanoma kalhun kit uva. Insung mite hon, o, ama ngailutna jal a hung kalson ho, ankong asemte hon kahin nekhom kit nalai diu ahin, ijakai jouse nangin neilhonpi peh kit diuvin tin jong, kaphat teu jouseu dama neichaisah nau kipa thu in seijin, ka Pathen deitah Jesu namin theng pena nahenga katao u ahi. Amen. Amen. Le, nakitol kit tau te. Nei ko tung le, nei ti ko te ho ka tung lou ding hi. Ani, damsel in tin lang. Ani, Haching boipi. Tute ka lori ta mo. Hey ha. Phat chomcha khat namang kit u tivin. Ajo teng le in neite hon ipi ham bolnom themkhat neo le kilom in, hichun tohlha jou le tuni thivui pa, kin thempu Sectional Pastor pa in, ankong lhanna toh, phat khana ho hen lang, ankong lhanna jong le aman taona in manpi ding u. Chuchu, hiai tem di dan u hintin, amasatah in houbung thu lama themkhat kan phon nom in, tulai tah hi keiho UPC te hi district pi khop kanei lai tau, Platinum Jubilee ma hile, hia hi kaboi cheng lai tau hin. Jing nikho deidei hi, keiho Tuibong nute ho le Thingkangphai nute ho hi mipi an nehkhomna ding bu hona in lhendoh hin. Toh kilhona lamna performance bol ding loi, kaum kit u le group song chang loi ahile, achu jing nikho hi, Jubilee nikho hi, keiho hi kapum on thei lou diu ahi jin. Chule, nilhah lenkhom ho hen lang, ipi ipi jong le, ahithei chan in, khonu khopa VA ho, chule Youth Club hon, nangma kho dan, nache nalhongpiu, ni thi ahile, nilhah jat jat iti nabol ji uvem, chuho tabang chu, nei nabolpi uvin lang, keiho houbung te hi, keiho conduct na noiya lenkhom bol ti ho hi, vatjep nalai ding. Sunday nilhah khu khompi kang kichai diu hin, chikah nahon nachepi dan dan a, nachepi thei uva ahile, keiho hi Monday nilhah lang ham le, houbung in lenkhom khat vei vang chu kabol jiu ahin, achai nilhah khat. Temna nom kanei hihen lang, toh kilhon in kakhompi kau Sunday nilhah chan vang hi, kahung kilah jou behseh lou diu ahitan, hichu in neite ho, ngampu le insung mite hon jong hetthem ding uvin Pakai min kan temin, ahithei ahile nangho jong hilanga, khaleng vai tah in khut aman man uva le nom thei mo cheh cheh ding jin, kihet mosa tah in, gol lah khompi lah la, nang lha thei kang kang jong le, galha khom ji kum u te ti jong chu, Pakai mina kan tem nom nai uvin, ajeh chu, thi kitha thon ala um talou ding ahi jin, puldou hi, ahithei chan a ha bol lou hi, asa jong asot na veu hin, neokhat, lhagao lam thua nakitoi tah theina dingin jong, mipi lah lah hin chu jep le chun pha ham, ti jong hi Pakai mina kan tem nom nahi. Tunia, isopinu, inu uvin, eidalhah nanung uva, ama damsel a ikakoi doh thei uva, phatechan kile thei jiuvin, amasapen in Pa Pathen thangvah in um hen lang, insung mite hon, thilpeh neocha cha kahin bol nom uvin. Hijeh chun, chuphat chu chomcha kan lah diu ahin, tun, insung langa mi unu, Chinning, Nining le, khat hung kithun tin, chua hin, bol ding, ahilou le, thilpeh nom hin tampi um in hijongle, alhangpi a hi, hilanga hi, khat le ni hi, akino thim khat ahi jin, hitobang chu ahi jeh chun tun amasapen in, Pastor pa tunia thi weekend a kin thempu a eipanpiu Pastor pa lungset tah in ama hung dingdoh in tin pon lhapcha jong kan silpeh nom uvin. Kipah tah in sanpiu le kipah in te. Abana tunia, houbung sunga chairman pa, hinalou ma pam na. Chairman pa jong lungset tah langa hung dingdoh in tin, pon lhapcha jong le insung mite hon kipana jal in, pan hung lah jin kipa thilpeh kan peh nom uve. Athumna, tuni nikho a, ikimanchahna sung uva phat te ho kitup keicha in hom a, conduct in pupi pau, conduct pu pa, pu jong lungset tah in langa hung dingdoh intin, pon lhap cha hijongle kan silpiu ngailut thilpeh a kan piu hi kipa tah in sanpi dingin kan tem e. Alina a, tuni nikho a, ijakai a phat te ho in kipet uva, phatecha a, phat te ho iche theina diuva, Pathen koma taona hin mang, phat petna taona imanpiu. Ama jong lungset tah in hung dingdoh intin. Ha? Pauboi ama jong dingdoh intin, pon lhap cha hijongle insung miten ngailut thil a kan piu hi kipa tah in sanpiu le kipa minte. Hichan chu hintin, adang dang bol lou a kho ama, kabol khel um a jongle, kabol lhinglel um jongle, ol le kang in kibol tan tin, chomcha a, kipa thilpeh a, ngailut thilpeh a kan piu, kan bol nom u chan chu tante. Tun phat. Jesu min chavel in thangvah in um hen. Tunia insung mi hon, aum talou nu Ningjahoi lungdamsa kivui lema hung ho jouse in lungset tah a ankong sohkhom dinga ahung tep dungjuiyin isohkhom ding ahita a. In neinu pentah um tahile jong alungdamsa chunga ankong aluidohna hi insung mite a ding le ane ho jouse a dinga Pakai a kona ama phattheibohna ichan theina diuvin, hatchungnung Pakai Jesu Christa khut thengtho a ankong ho jouse kahin thenso ahi. Taona in mang kate o. Hallelujah, hallelujah, hatchungnung Pakai. Um lheh jengin, ama vang Pakai, ama hou thei ahitalou jeh in, mihing le mithi chu umkhom jing thei kahitalou jeh in, khotlang vaihomna toh kilhonin, Youth Club hon alungdamsa vuilimna dinga lhan kilom tah asem a chun, vuilimna kin gon kamangchai ta jeh in naheng kipa thu kahin sei ahi. Ankong sohkhom ho jouse a dinga tahsa le lhagao a nangma phattheibohna kachang a, abihtah in insung mi ho, inneipi nadalha, aji, acha, atute le insung mi ho jousen nangma kona lhamonna thah anei thah theina diuva, nangman amalama hung panpi a, navangphattheina hung boh dingin jong nahenga kahung thumpi ahi. Ankong kasoh chai tengle jong, mani in lumjona kache ding tengle, kenga lamjot ding loi, keng li, keng ni, keng thum neiya, gari a mani in lumjon ding loi ho, accident theina le set theina la imacha boina umlou a, damsel a keiho in che nan thuilhung dingin, hatchungnung Pakai Jesu namina kahin thum ahi. Amen. Kipah e. Leiset kol ngaite kikhenna ding, kol ni Noah soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in, no. chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhave, ka lhave. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol nilou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhave, ka lhave. Chu a kimuto ding chan ka lhave, ka lhave. Lhangaitai in keiho.